Kashung, ungkashung mangava. Maphāli. Zingkum da rarhailala sāsa. Sāsa. Ila sālu. Ila sālu. Ara hi yolabingwui maningla maichon pashili. Grayson hairarsa ini khana Shillong li kapamlaga. Vainaowui khikha, kameet da, maroon colour da sisai nilaga, ita chākhui tam. Wani thela, inao kameet si sumilu chukra mi. Chitam je ithumla, kakla lam chi sāla. Khilalo, kavai sāko chi, "Oh, my sleeping child." Khila nga, shula. Chi sāsa. Chi sāla kavai na. Ita mi kamo, ita. Mai. Oh, mangmo, vaishimli mazanglo, chi kazangra chi, lu kathāli chi. Na ina chākada na ta phai shiwui ne, alu na kathāli. Na pai ni au khuirim chi. Pai thuma thai chi ma. Ithumva dhirkala thamani shimkhuibing chida phap tāda dhirdu khanei. Grayson, tha i kashi shālo. Vai thumli mazangloilo. Vai yo ta hai thumna ta shāwok shen phiphao ta hai thuloi ta hai thunu de yam. Aluva, nathumda khayāshi kapu lei, kitchen party na acting play si kasā re, katongana tha yangmialo. Nashi malu ta phaningna ji ishi mara ji ni sani. Ko ishimnao yangri sa ji kama. Welcome ne, welcome ne, sāmilo thakarailo, ishimlo sāmikarai kabamlei. Sure re, cho, athangwui laa chi khongmialo. Super Trooper beams are gonna blind me, but I won't feel blue like I always do. 'Cause somewhere in the crowd there's you. I was sick and tired of everything when I called you last night from Glasgow. All I do is eat and sleep and sing, wishing every show was the last show. So imagine I was glad to hear you coming. Suddenly I feel alright. And suddenly it's gonna, and it's gonna be so different when I'm on the stage tonight. Like a super trooper, lights are gonna find me, shining like the sun, smiling and having fun, feeling like a number one. Tonight the super trooper beams are gonna blind me, but I won't feel blue like I always do. But somewhere in the crowd there's you. Yola shuara saka. Sa kathi ya sayo. Sai ji mina kapang ni kama phawui phamu ji. San kuji khe ka ko. Sākhuiya, mai sāthilākle, sākhui sāthilākle. Ko ka, mashi ishim vākdala shodai ko, mailin kasālo bla mai. Ai, ina kasi kashi dai. Aliu hanwui thipopnaobing hi. Korean style changka, khanuk vāksho Korean da mangā wo, khanuk vāksho Tangkhulnao mangā Korean jula rāsar ne vai ithum hi. Mangā vāksho Korean, Tangkhulnao sāthu khanuk Korean sākhamei pākhanao da. Chida sāmida ina, khonglo, khong. Khonglo. Ishim shodai. Khongla, ishimnao music chi. Music chi. Let's go. Music ready sākali lei. Five. Leikashi ayonlabing, ya. Nathumli pao kazatda ina akharok ngashiki jaire. Leishi ayonlabing, phazākhuilaga toto da ina zatmiser haolo nathumli, hili ngasopamki kaji pung 3 eina tangda mangasopamrarmara. Nathumwui khamarak chi maichonna shuthuiser haora. Ya. Wukhanangnaiya. Nathum thaklāk eina phazākhuilaga zatmihaolo. Akharali khayui ngarābing, kachinala. Ya, mahānglo. Lami sāthatda ila makathi thāda ithumva pamser chalei. Lamiva sāthatda ila mathimana chithāda pamser chalei. Ning mathilākmana, ning mathilākmana. Yolabing, lupā ithumna shutun mikhui chi thaklāka rutkholo. Chim nimlu ko thanyaola da khulu shota da ko. Kachida man mili no, nashim dai cho di kadam thiru da sho tu shu sālu mam sam de. Sāna domiru da yara. Ithum nathumda shaipai kapai sakchangka, shaironwui chok chi sālei. Ni shina tamkhuila matamne. Tha samshotlaga shu sālang, shu sālang jine. Tha ha, phuno dum chiya. Ithumda thākha ha, kaya shilo jima. Mirin. Thākha jakchin ka, ningshar ka shakta ji ranlu jima. Kathum thang tamda thiningka, nathumnao chi phākhuilam ni. Ai, maram za chi upai li me yola him de sai. Kathau za ka. Cho. Adi chu yolabing da Grayson na pamningkhui china yolabing. Tha, mailiam kada, shimtung, shimphunli kalingser ningru kho. Ai, shulo. Nathum yung ko thumli ka ve yi. Grayson na yolabingli tangkhuiwui kakhalat khika. Yolabing da chi hāngngai mi phalak ko. Ka, maikhailo. Maram, wui di shambing da yolabing da phami salika. Nana yolabingda khi sangmi jiakha nana pamda ningka. Vāthumna ida sangmi kaji ko. Nawui chi, ashā kathā, nada lupā kateonawui vaithumna hormilu ji kui ji. Oh. Maram katongna shāserra lamo. Kaji nanda i mayāmpaimi ko. Kaji, na thawui ara chi masālu. Mashun kapi kala ya, Varivarala mayai, mashun kapi kanda. Ila khuiroi, mayāmpaimiroi. Na locker haida na aming katātā renda. Atamwui lungli leihaokada ithum lumshilao hi sāluifusai kha ithum hunakha program yollā chonnao kazipwui program hi haophokluishit, haophok khavai sāsai. Chiwuivang eina ara ina hithā, ithumwui chonnao kazip hi hithāda zatda khavai sāsai. Thanme hi Kayar Soreichon ina nganingmida lei, chiwui thili sokhami seihā hi A.S. Jacob, Church Clerk ana khuimira. Chiwui thili ram hiwui eina katom kasang hi M.Z. Leiyaphi, Vice Chairperson, kakhaneli Kayar Ngazek, Acting Headman, ram hiwui eina ani khanina khuimira. Chiwui thili chonnaobingwui eina mi kathum, khareli Ningwanla, Phaliwui eina chieina Chanthing, chiwui thili Semreila. Chiwui thili presentation atam leira, kala chi kupkahai eina katom kasang kala chonnaobingli sokhami seihā hi Reverend Homingson Yangya, Local Pastor hina khuimira. Chieina ara ithumwui program hi haophok khavai sokhami seihā hi A.S. Jacob ana rākhuimira. Cho, seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, 1946 li, ani Lungshimla kala ani Maireivali, nana rākapangkhuida, maichon hili, ava kahowui society, Women Society leiphok khangasak chiwui eina, aja rāshungda, hiwui alungli kathānna sāda khaleibingna, shānyanglaga kala zingkumbing manāyanglaga, zingkum 77 kashungda, Varivarana lumashanmida longnao hili nganao khami, kala sārākahai ot mangā saikora machukyanglaga, Kasā Akhava Varivarali masotmi ngarumsa da, 77 Platinum Jubilee 24th wui eina haophoklaga, aja 27 rāshungda, ngarānkahaiya program, Varivara nawui lukhamashanwui alungli, ithumli haophokda ngachangsa ngasakmilu da, nawui mingli seihā kasā nana shāmida, okathuiwui siphan zingrotwui hapkakhano kayākha nana khāngkhuimi. Okathuiwui kathi kasār chāra katā apong kayākhawui eina, nawui lukhamashanwui alungli phārimihaida khipākhawui shimkhurli mathei mashok mashāngasakla, zimiksho khani thang, churches bing, kathānnabing, ruinganaiwui ava avā church wui khararnao kayākhali hosanglaga ringphālāk eina masotmi ngarumda ngatangkhui khangasak, Varivara, women wui kathānna, church wui kathānnabingwui kakashung, maichonwui ruishumnaobingwui kakashung maninglākmana, kha nawui ming tekmatei khavai nana ungshung khangasakna da namingli ningshida masotmida lei. Arui ngashun, kakupva atam hitharan, Kasā Akhava Varivara mikumowui mirin shimpanwui alungli, apam ngatei ngateida, yar ngatei ngateida, shang ngatei ngateida nana retsangmi kahai, yarsangmi kahai chiwui alungli, 1946 wui eina thuilaga aja rāshungda Maichon leiha hili, Maichonwui ruichumnao akha sāda, Maichonli ali pharākasanga lam phumkahaiya mibing, Varivara ram katei, yurchat kateili, dharma kateili, miyur kateili, Varivara shim vāpan thuihaisālala, ithumwui ava ngarā kala ithumwui society wui mirin zingkum atam hiyākha kāhaira, ithum nali masotmi ngarumkhavai, nala kala nawui shimkhurla, nawui gahara ngarāla ungzangda ithum masotmi ngarumsa da khangahot khangakao atam tharan, society hiwui chonnaobing, kasak kayākha, shimkhurwui kachot kachāng kayākha, gahara ngarābingwui sipkasā malung kharing kayākha, Varivara ishāva ngaram ngalei hili ringphā ngarumda Proholi masotmi khangaruma program li ila sharuk ungngarumki da kapo atam tharan, shimkhur ramnaobing, church societies bingna mathānthup eina mayāmida ungngarumlaga arui ngashun chonnaobingli ngasoda ngalei hili ringrumda khaleiya Maichon Baptist Church wui yaonao ithum saikora sārākahaiwui ringkaphā ringkashiwui khararchan sāngarumki kaji, zatvāki kaji mirinli Varivara chonnaobingnala ramnao hili katomsang khangai, kala ramnao hiwui ava ngarābingnala chonnao ayarli shokkahai saikoralila Varivara athumwui masotla, kala athumwui mirinla mangāla mashungmeida ringvākhavai, ithum katom kasangwui khararchan, kala katom kasangwui ot ngarut singkakida, ranyei saikora nawui pāngli horsangli, Kasā Akhava Varivara hithāda ringphā khangarum, zimiksho hili nawui mingli masotmi khangarum eina, chonnaobing ichichāwui shimkhurli, gaharali, ramli hankhaung atam tharan, athumli Varivara Maichon Baptist Church wui Women Society li ungkhangarum, athum aja pheikar hiwui eina, athumwui mirin ngacheikakhui samphangai changda khongnai ruhainala, machut kakhui, shan kakhuiya chonnaola khangasā ngasakngaiya, kala athumli ngarumda hili Maichonnaobingna hithāda program singka khangarum eina, athumwui kaphā kakashungla ithum machutkhuilaga, maungpai mavāpairarmada khalei chila, ithumwui vangla pheikar akhala makar kakhui, chonsang kakhuiya atamla kasā ngasakngaiya da, ngashunwui program kala chonnaobingwui ranyei program hi nawui lukhamashanwui alungli haophokda ithumli ngazangsangda ringkaphā nawui ningyāng khaunga program ngasākhavai, ngatangkhamiya Proho Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Chonnaobingwui presentation hi PS Solomon eina Z Yarngamna pānglanmira. Chieina program hi kupailaga ithum lumshilao sāluifusai, tamki chibingnala tammisālu kaji hāngngaida leiya. Ara ithum katom kasang hi mathang mathang nganākhavai sāsai. Chieina khare sāda MZ Layaphi, Vice Chairperson, Women Society na rākhuimilu, chiwui thili Kayar Ngazek, Acting Headman, chiwui thili chonnaobingwui eina mathang mathang hithāda khuimaman. Arui chonnaowui kachip hili thanmida khalei thanmiva, kala leikashiya yaokahoma, kala awunga rāzangkahaiya yarui saikora, ina arui chonnaowui kazip hili hāngkhangai tui khani akha hāngshoka. Iramlila hāng, nathumli hāngtheilāk eina hāngmikhangai mi, hāngmi kathei mila leisāra. Kathālala aja women executive bingna mahāngtheilala nana khararda nana khanganingmi haolo da i khanganingna. Ina rimeikapta yorlabingwui chonnaowui maram matāranglakha ina chonnaobingli hithāda hāngngaiya. Nathumna ichichāwui kasak khalak kachungkha leilala, naongarā lapai, shim hili ungsei jilala, sinā lupāwui tui sāra. Chieina chikathā kasak kachungkha leilala, ramwui Women Society li, kala nali pharāsangkahaiya ram ngalei chili leishida, hithāda ungkapaibingna ung, naongarā haikapai hai, agahara ngarāli haikapai hailaga, mathān thupthup ichichāwui khalei, sinā lupānaola kateokhala i ungachonngaiya, azaknaola ungtheingaiya da, ram hili ungkazang hi theilaga, ningshinaiya, nathumli ringphānaiya. Kha ithum Women Society na khikha mangarānthei, maphaningkhuirar, masārarmana. Chila nathumna khuiungmi, ithum ara nathum akharali nathum akha makhanao thang ungsāraora. Ithum khikha mamitheimara. Kha ithumna ngarānkahai chi kateokha thāda khuiungmilu kaji hāngngaiya. Langmeida nathum shimli hankhaung eina nathum akhara ngarāli mathān thupthup, nathum akhara ngarā, nashāni ngarā, kala nanao ngarāna samphangkhuilu kajila hāngchiphunngaiya. Ina ara yolla chonnaobingli hāngngai. Okathui kathemabingna kahāng. Okathui raili kathemabing kala thangkhameibingna kahāng. Shanao hi, ram hili okthuida khalei hi, kala nana nawui shimli pamda leilakha, na ram hiwui mi thāda maningmana chi shanaobing hi. Nana rarkālaga, na gahara samphanglaga, nali na gaharana thānkhuilaga, awui shimli thānnung thanghon. Kala awui ramli thānnung thanghon chi, chi nawui ram kachangana chi, chi nawui ramna chi, chi shim chi nawui shimlāka chi. Chieina nathumna ramli kathāda okthuili, shimkhur chili kathāda ngashikli. Ina nathumli hāngngaiya, khamathā, kaphā chi sāngasakngaiya. Chieina ina hi kashukha hāngngaiya, nathumli. Nathumna ichichā ramwui eina, nava navāwui eina pamlaga thuikahai eina, ram china kathāda okthuida lei, ram china kathāda ringda lei kaji hi nathumli ina thuklāk eina machuklaga okthuingasakngai kho. Ram china tā katā, shang kashang, vā kavā, church wui ot kasā, khuwui ot kasāli ngachangkāmeida zatngasakngai ina nathumli, i hi hāngngaiya. Langmeida nathumna iramwui maong eina ram chili vāpanthuihaiakha, shimkhurwuili okkathui thāda, nashāni nashāvāli vāokthuirumhaiakha, maikashi, khayākakā masamphangmara. Ara thāda praman ina example akha miga. Iram hiya sāda khaleina da, Ukhrul hiya semda makuida khaleina da. Chieina nana iramwui sari dress eina Ukhrul shanghaiakha, na sikhaora, na makuihaoki kajina. Thākha Ukhrulli kazatbing china katongana, yo, hipāva hiya siklaga kathāda khalumwui kachon armlet sanglaga zatda leikhala sai, kapāla pāhaida khuira. Chieina nathum ramli okkathuiwui eina ngachei phalungra. Ramna kathāda okthuili, ramna na kathāda, ramva china kathāda sāda lei kaji nathumli machuk kachaklaga, ramna sāda khalei chi i sāngasakngaiya. Kakhaneli, nathum nashāni eina nashāwongala ngarā, aninglāva ngarā, chon achon ngarāli mathāda ngasopamngasakngaiya. Chithākha nathum mirinna ringphāmeili, anivawui kahāng nganāngasakngaiya, avavawui kahāng nganāngasakngaiya. Athumna makachā leilala, mathāda hithāda hāngshoklu. Kha athumwui masākhangai, masāngasakkhangai chi nathum masālu. Khamathā chi anivalila, aninglāvalila, achonva ngarālila hāngphat hāngrailaga ngasopamngasakngaiya. Ithum Bible akha phaningsei. Ruthna Naomiwui kahāng nganāi. Naomina Ruthli na hanunglu da hāngdai. Ruthna ngahānkāya, ani ina kathili thira. I nawui Vare chi iwui Varena da hānga. Ruthna Naomiwui kahāng nganāda awui ramli shurunghaowa. Naomiwui kahāng nganāda. Naomina Ruthli futhuingasaka. Boaz kahaka kashangli vāngasakhaowa. Ara Ruthna shimpanlaga nao pharālaga thot khani kathum makānlaga Jishu Khrista pharāya, awui ashee eina chang. Chithāda sāda nathum katonga khu khangateili vai, na gaharana ringshilala, na gaharana chānsālala, mangacheelākalu. Vareli theititlu. Vareli ngacheelu. Ngacheekhavai maleimana. Nana kaphā ot sākha, khamashung ot sākha, mashun chili nganingchingakha, thangkha mathangkha, nawui nao, nawui aru achā, athei mathei shokra. Yurwui kathāna sāra, society wui kathāna sāra. Ireiwui kathāna sāphungki kajina. Kha Varivarali theilu. Mashun chili nganingchinglu. Mangachilākalu. Kakhane akhana, okathui kathembing, kashangbingna kahāng. Machuk kachaklaga okthui, thangmeilāk eina okthuilu. Thangkhameiva shanao, khamashunga shanao, khangaronga shanao china, khangarei chi shong, okathui katonga ngareithuihaowa je. Thākha ithum shanaoli power kayākha tami. Ithum shanaona khi sāki, khi sāura. Ithum khamashung ot Varivarali katheiya shanao masāusila. Ina nathumli hi hāngngaiya. Nathum ram ngateida zat, Varivarali ngashiktitlu. Seihā kasā mang mamalailu. Khamashung ot sālu. Machuk kachaklaga okthuilu. Ramli otram ngathālu da. Ramnao china nathumli cooperation mida. Otpam miakha, nganingkālu, mangacheealu. Agahara ngarālila i hithākha da pokhuilu, sālu jikji i hi hāngsangngai. Akhana, nathumwui ram eina, na gahara eina, iram Vaichon hi ngashik ngasaklu, i hi hāngngaiya. Nathum eina, naram chi eina, Maichon chi kathāda ngashiklākla kaji hi nathum chikathāwui idea chila khuishoklu, semshoklu. Ayi paishuna, Doctor Khushimshi ava, china athiukhui chi, chi atam tharan. Cho Khushim, inaongarābing, nathumna Varivarana mayāmida kahak ot sākha. Iwui alam phumsang kahai Maichonli mamalaialu. Shomdarna samkaphangwui sharuk chi ngakaishokmilu da hānga je. Te ina ana ayi paishuna ili hānga. Ina chi phaningunglaga Shomdar, Doctor Khushimna sharokla khuizanga. Mi khangateila zangsāra kazangva, kathāla thāda ina ithumli phaptākapai eina thāda Doctor Khushimwui aming khangna. Iram ground na semmi. Kakhaneli, aikai muivā chila. Awui, avāvali ngaishe hodala. Ngaishewui ava chi iram ani khondala. Ani khonna shok pharālaga ngaishe pharādai. Ngaishena aikai muivāli pharā jidala. Hangvunao, iram hangvunaobingna tālaga, tākapo tharan aikaina, VI kot chi sāmidai ji. Ta chithāda, athum awo ayibingna saklāk eina Maichonli leikashi thāda, nathum gahara ngarāna, nathum naongarāna kahak ot sākha, Maichonlila khamilu. Leikashi chi ngashiksei ithum, manglārinla, phasārinla, khok sāda ngashiksei, reisang ngasaksei, Maichon hi khutyawai da nathumna, khuk hakhali vāhaiakha, nathumna, nathum gaharana themakha, tolop thāda ringphāda leiakha, ngashik ngasaklaga, education kathā, o khikhala kathā, aning anang, okathuili kachungkha leiya. Chieina chikathā chi, kaphaningungda, ram kateowa, nawui avaram, nawui lam phumsang kahaili, kaphaningungmilu chi i hāngshokngaiya. Arui, arai ithum, nathumna ram hi eina akhamala, khanaothangla, ajala zakhaila zangserra. Aruila iram church centenary sāluihaora, zingkum chishat vānghaira. Chilila nathum katonga ungluilu aruiwui thāda. Kashāngana kashāngwui thāda ungra, kachāmana kachām sālala thāda. Mathān thathup ram hili hanrāluishitlu kaji ina nathumli hāngngaiya. Khipākhali kakula kashila masamphangalu. Khamshui singlaga sārai sālala lungra sālu kaji hi nathumli hāngshokngaina. Ara nathum shongfa kala ram ichichā ramli hapkakhanu, kula kashi masamphanglākla ichichā apreiva agahara, aniva ngarā, achonva ngarā, naongarāli ungsamphangserra kaji hi nathumli hāngchiphunngaina, mahaimeilu, ringphāmeiranu nathumli, ningshilāk haira hi eina thāhaoki. Khayāshi kaphā kachungkha, mi kaphā kachungkhala hāngshokpaila pai, kathāla ya achungtailāk eina. Khayākashi hi, Maichon Women wui chairman li, executive bingli mingai. Zingkum hili Women Society na ramwui vang khamathā pheikar akha karlaga, khayā kakāwui otsak kachungkha sāhaira da ya phaninga, machuka. Kala executive akhana sākhani sāran, ithum shoklāk eina sāhaira. Ila thāda maikhayāli zanga. Centenary mayonki kajili iwui kaphā tui akha mangsangmana. Women bingli va, preinaobingli va. Mangsangdala, women wui kathānnabingna machukda khalei hili, Assam thangwui Jubilee khamayonli, zingkum hiwui Jubilee khamayon hi mataikāhaira. Athummang majimana, ramli okthuida khalei avāvabingla, naongarābingla, tamkakhui shakhui kayākhala ramli leishi kaji hi otsak eina sālāk haira da ya, chivang sākat khangaina. I zingkum 63 kāhaira. Maichon Golden Jubilee khamayon hi i 1981 la pai. I thāda chiwui kashokla kachangla matheimana. Maichon SOAS wui Golden Jubilee hi 86 la pai. Kha chili ithum mashuk thāda makhuimana. Maichon Women na 1994 li Golden Jubilee pamma. Chiliya, i first chairman sāhangda, masātheilala thāda, iwui ngachon kapai, chang kapai chiya thāda sāi. Kha chithālala, ina yanglaga, atamna thāda vātlāk eina thāda arui ngashanlaga, atam pa chida i phaninglaga, kakashung vāda da i machukkhui. Kala 2007 li ka, 8 khala, Maichonna zingkum 100, 75 Maichonna. Kha chilila ina ngashan khangli ithum mashukla akham khuimana, kha yangakha, ngarānna chi thāda miwui khavātna jihaora dala. Miwui khamachuk, kaphaningli, yangkakhui, shukkakhuili, ngarānna kasā chi, theikakhui vātkahai chiwui vang eina khangarān kasāla khavātra dala i thāda phaning chida. Da. Chilila ina yangshan yanglaga, zingkum hili women na mayonkahai yangakha, miramwui rāda khalei mibingna asā kavāt hi ngashan khayang atam tharan chuilāk eina, ram hili chuilāk eina ai da, ram hiwui kharing kharak, ram hiwui kasā khavāli thāda khareu eina thāda mataimikharda machukkhui kahai thāda, thei thāda machukkhui, ram hiwui, khupan rapan hiwui mirin hi thāda ngashan yanglaga shimwui, shimsak apong tateida ramna okthuida khalei kharing kharak mirin hi ngashan yang. Kala aja ramnaobingna sheba langpa sāmida khalei, ngarānna sāmida khalei chi yanglaga thāda, ai, mayālāk haira. Ila sharuk changlākda lei, aja Maichonna sāda khalei sharuk changlākda lei kaji hi. I thāda, aja ili chonnaowui atam miakha iya thāda hi hāngsanghaora. Chonnaowui kasak kapai chi iya khi mahangsangrar mara lei kha thāda masot hi mingailāk eina iwui masot chi thāda hi hānglākra. Masot mikahai mang maningla ithum aruila phākhameiya, pheikar chiya kaluishitsa. Ina hi hāngsang khangaiva, Maichon Maichon Church hi, khuva rākapan hi zingkum shākathum kha, o 250 kha kai sālapai. Ishi thot tharā haira. Thot avavali zingkum thumra rā eina thāchā kei yangakha zingkum shākathum, o 250 kathā leisālapai. Kha Vareshi shong jiakha Vareshi ithum hi zingkum shākha makāranga, Women Association kakashung mayon haira da iramwui shitkasangwui shongza chi yangakha, Vareshi mirin yangakha ithum zingkum ara kahaira. Kha ithumwui shitkasang otsak hi pilak eina matheikhuimalei. Da ramnaobing, aja ungda khaleiya achon ngarā, acharva ngarā hi ramwui lungli society lungli thānna kasā kayākha zanghaira. Ramwui society lungli kasā khalak kaphung mi tarākha zanghaira laga miramli pānkahaina. Arui rāshungda ithumna miram ngaleili mission machihokharar hi ina machuklaga, as, zingkum ara kahaira, kathi atam rāzanghaira, zimik tunhaira. Arui eina tangda Vareshi akha sāda mission machihokharar hi chong. I hi phaninga. Kala ili ngasotnaona, aya, katon ngarāli nashi church mission kha kachihoda lei, khala kathā khala da khangahān atam tharan ila ngahānkā khavaiya matheimana, maleithumana. Church la zingkum shākha zangki jihaira, women la Sunday school kahaira, SOS la aji langhaira. Kha arui rāshungda maichonna shitkasanga mirin paokaphāwui mirinli ringda phei kāda khalei hi yangakha, zingkum hangshida shini kashunghaira, hangchit kashunghaira kha, aruila ithumwui otsak pa hiya naosnao thāda, shim mapān kathei thāda, khalei thāda, thei, ina hāngsang khangaiva. Aja hina, women bashi. Nashina, aja Sunday school nitrei khamayon hina ngasoda. Maichon women, nathum hi, maichon hila, church akhali mission chihoda lei kaji i katomsangngai. Hina khamataiya pheikārlāka da iya shānkhuira. Nathumna Sunday li mayon kashunglāk kahai kayākha sālala, ya kupsang kahaina. Aya khani thang mayon kupsanghaira. Kha nana nganaoda khalei shongza pheikār otsak chiva mirin peida mashānkharar sokhamina. Hiya, iya sāngasakngainali kho. Income kayākha leili, kayākha ungchang khalila matheimana kha, hi eina theilaga, maichon women, nashiwui eina mission akha chihoyangsa sai. Maichon church jiakha, aruihan kharit kaji thai. Ngashanlaga, SOS jiakha, SOS kachot mei. Thāda society pān hi women na phāmeiphungwa. Shanaobing hina thāda lansin linda, otsakla thāda phāmeiphungliwa. Da iya ringthuida hi hāngkhangaina. Maichon women, nathum kachangkhat executive akha sāda, aja da, term hili kathān akha sāda, nathum kashunglāk kahai kathān akha sāi. Chivang nathumli ningshi, imangwui ningkashi maningla ramnao tongnala ningshida leira. Mavākashungla leisālapaiya, mikumo akha sāda, kha nathum khamathā pheichon chi chonhaira da i nathumli hāngngai. Ishāchon ngarāli, icharva inao ngarāli thāda hāngsa jiakha, mei miramli phuvāhaira, ram ngateiteida chaksangda leiya. Kaikhava khani kathumla vāzanglapai ram akhali, kaikhava akhamang vāzangda leira. Ina ngashan machuk yanglaga, akhamang thāda vāchaksangda khaleiya ram chili, preiva ngalāva chi kathāda leikhala chongda phaninglaga ila machuklaga, yes, iwui naona thāda vāchangchangsi je chong, icharvana chong. Ramnaobing chili ana kathāda sakrum. Ramnaobing chili ana kathāda otram mathuli. Ramnaona ali kathāda leishida ngasopamli ka kathāli khala chi phaningakha, eish, thāda icharva thāda phaning china. Kha ngalānao, ngalānaobing, preinaobing, chimpan khaiya, icharvu, kala ishāchon ngarā, inaongarā. Thāda khayui kho hiya, ithum mirin khayui kho hiya, acham khamathā hina. Chumi kathei, pheomi kathei hina thāda. Nana ram chili, mi ram chiwui chakashi makashānkhuiluila, ram chiwui makaphā makhayāwa sakla mashānkhuiluila, thāda iwui eina khamathā chi kathāda shāngasak sikla, ina kathāda preinao akhawui otphun chi phungchithei sikla. Preinao akhawui otsak chi kathāda sāchithei sikla kaji hi. Thāda nathum ningli saklāk eina machukmilu. Nathumna thāda khamathā kasā chieina, ramli khamathā pao chi phanungra. Nathumwui makhamathā atam arum otsak chiwui vang eina ramli chakashi phanungki kajina. Nathum ramli mayāngasakngaikha, ramli mashingasakngaikhala, ishāchon icharvu ngarā. Kha nathumna sakmeidala phaningda leira da. Ishāchon ngarā, icharvu ngarā, inao ngarā, inao ngarā shokkapai. Nathum miramli pamda khangatei mangahānlāklu. Nana ngahānki kaji hiya, kachot kachāng phungda khalei chi. Preinao akha sāda kachot kachāng phungda khalei chi. Na chi rai khangarar lei chi, na chi khangashapda leiakha na kakachung preinao. Na kachot kachāng maphungrarla, preinao sāda leiakha, na hi akachang preinaona da mashānkhuisāmara. Chieina, ya, ramli thuishok kahaiya, icharvu ishāchon ngarā, nathum hi kachangkhat. Naram, nathum hi miramli vāakha preinao sāakha, vāngahānphungki kajina. Khamathā chi vāngahānphungki kajina. Makhamathā ngahānakha na chi maikashiya preinaona nava. Ramli maishi khangasaka, maichon kaho khu chili maishi khangasaka. Ili atam akhali, Ukhrulli, preinao akhana ngasotnao, ngasotpamda nganingda leilaga, amaina khi khukla, i machonda. Ishinaoli nashi machon ngalā khuingasakra da hānghaola. Da khikhala hi chang kajina. Chisāda iramla rākhuipai. Iramla tarākha leida rākhuilu cho kajina. Kala nana iramla khuikhangai khikhala. Ai thāda naramla khuingaida leiwa jikhaina. Ana hāngda khalei chi khikhala da ina khamachuk atam tharan, ram chiwui, kala ram chili vāvusangda khaleiya mi chiwui khamathā theihaira wa. Ana shimkhurli ani, awo ngarāli, shimkhur theisāramnaobing chili khamathā mirin phaikar chi ringchitheida leira wa. Chiwui vang eina ram hi ngalā hi, ningchāng ishiwui naomayarali khuingasakngai kajida leira wa da ina phaningkhui kajila. Tona ram ngalā akha ishi naomayarali milu ji. Khipākhala rāhuilu. Ina hānsangmali ili ching rāsālu da hāngchinda. Ai, na ram ngalā khuilākra jihaola. Da chi, khipākhala zam theithura, machon, yolabing, ramli vāshokda khaleibing, kha nathum miramli vālaga, nathum khamathā atam ram chi, vāringchitheilākla mo, vāringchitheida lei mo da i ningli phaninglaga. Machon phālashila miramli yangrāchu, shākakāda ina aya shānkaja, machon hi shākakāda leidiya. Kha yang kawungli mi thumrā langmamana. Ya kawungda khalei yangrā, kapai maningmana. Da ya khangatei lamang achonva acharva ngarāli khikhala mangaimana. Kha thāda, khunala, inala, khikhala, mi kashapla, mi kharala maningla. Kha ina katomsang hāngsang khangaiva. Na ram chili preinao shāphangā khalei, chili nana chumi kap kaji preinao sāphungra na. Na chiwui vang shim kapan ningla. Ram chili na iphāmeikap kaji, masot phungmeikap kaji, Preiva chi nang sāphalungra. Khangkhamilila, chukkhami pheokhamilila, preinao akhawui otphun kaphunglila, shimkhur theisā khangahānlila, aninglāva kala aniva ngarālila, nganao katheiya, sheba sāmi katheiya chi nang sāphalungra. Chāmsāda Ngainguli jihaosa, Ataluli jihaosa. As, khu tarākha rāzangda lei. Kha thālala, maichon pāva, ali henkhamei preinao machang maji sikda, maichon lokthuida khalei katonga samphangda khalei da chi. Da na kachangkhat chikathā la preiva ngasāngasakngai. Na chi sāphalungra. Nawui sākhangai, nawui ningkachāng masālakha, kachangkhat na i kachot kachāng phungkhavai i preinao sāhaira kaji phaninglaga, machuklaga, na preinao sātheilāk eina kachot kachāng khangtheilāk eina khangda khaleiya achon kala acharva naongalāva sāngasakngai kho, nathum chi ngahānlāklu. Nathumwui vang eina maichon ngalā rākhui kaji ngapaira kho. Kala ilamli urāda khaleiya nathumwui khamathā chiwui vang eina naramwui ngalā maichonna vākhuingai kaji kho. Na maokthuimana. Na ramwui vang okthuida lei, ila ramwui vang, i shukka kachang zap ningda ramwui vang na phaningmilu. Na kateiva rā, na sāchon ngarāwui vang, mi, khamathā shimpan panda khalei lungli, minala kakhao ningkachāng mirin chi ngasākhavai. Na ring, na sāchitheilu. Nawui vang eina, na kateiva ngarālila, na sāchon ngarālila, mina khao ningchāng khuingai kajina. Da ithum hi vang shim kapanna da khuisa. Kapan phāhaisa cho. Ramli leikashi mi sāda, ramli leishi jiakha, ram chili na khamathā mirin chi na ringphalungra. Khangmi katheiya, pheomi katheiya khamathā preiva sāda na okthuiphalungra. Ina hi hāngkhangai, hāngngai. Da aja mai nathumli maichon, achonva jinlaga, akateiva jiningla, athumna hoda nathumli phālāk ningchāngda lei, phālāk kahaina. Kha khamataiyava, ina ningli phaning machukchuklaga, maichonli kayākha shokchanghaira khala chong, chieina i ningli phaningda. Thangkhava, maichon khu hila, maichonli vāshok kahaiya, ato acha jingrin makhailu okthuida shimpan kahaiya preinaobingli thangkha, yola zatkhang akha sāda, phanit akha singkasila kaji i ningli pangshuk kajina. Kala hi hangvabingla machukda khaleina hi. Da thangkhava ithum thāda, ramli okthuida khalei ithumbing, nathumlila, nathumli, ram hi yola sāda khalei nathumli, thangkhava thāda hosanglākra, ithum ringphālāk eina thāda kazip ngarumlākra. I hi hānglaga, tanghaoka imangna kahāngla maphāmana thāda, atam mihaoda thāda khikhala da matheilala thāda iwui kathei chi ningli kachang kahāngna. Imangli mamila, mi khangateilila hāngsang khangai kharan tarākha pamda lei kho athumlila. Kashashu kaha, kateola hāngsaklu, athum eina kachungkha theikhuilu kaji hānglaga ngasāmhaoka, mavāshung sālala pheomilu. Khayāshi khingiya ya, Thanmiva, kala hili rāchiphaida khaleiya yarui saikorawui mangāli iya khikhala mahāngtheimana. Kha Yolawui ngachaili ili kharara sāhaoda, athumna khayāshida thāda shokning ngasakna. Ala ungda leika, maungda leikhala da makatheibingli ungda theikhavai. Da aja ithumwui thotli ya, lampan kaho chili pansālaga, church li kālala ithumva chāmkoda eina mila kateona khamang. Thāda light la maleimada, mila kathā, meiruhun kathā khitlaga church lila vākashak china. Aja ungshan yanglaga tekmatailāka. Maichonli kachangkhat Varena rāhaira. Kala okathuiwui reikasangla kachungkha rāhaira da theikhuiya, shankhui chaowa. Arui chili matuimi khanina hāngvāki kaji maramla kachungkhala hānghairara. Iya kachungkhala mahāngtheimana. Kha Pukharela, ayar ngaleili ithum Pukharela akha sāda vāpankahaiya ithumla saikorala. Kala ayarwui eina maichon ngaleili Pukharela akha sāda rāvasangda khaleiya saikorali. Thāda ina tui akha hāngngaiya. Ajakum 2023 Mayo 15 Wednesday shongzali hithāda kapihaiya. Malung khanim hi thangkhameiwui sārina da kapihaida lei, nathum pāyangsallu. Kha hi kathāda malung nimmakha hina thangkhameiwui sārina jihaokhala da ina machuk yanglaga, thangkhameibingna malung mathuimana je. Ngalānaola, mayarnaola. Kha maphākakhui mina malung thuilaga, Varewui khamathā lan chila kachungkha shimān ngasaki je. Kha malung nimlaga, makaphābinglila kachungkhali suikhui. Varewui mangālila malung khanim chieina otram khangathalila kachungkha darkar sāya da. Nathum saikoranala pāyanglu, ina mavākashungla kachungkha leisāra. Hithāda sāda, maichon ngaleili phurāda khaleiya preinao saikora, nathumla shimkhurwui lungli malung khanim thangkhameiwui sārina jihaoda, kala ayarli phuthuikahaiya ithum saikoranala malung khanim thangkhameiwui sārina jihaoda, thangkhameiwui sāri chi na i mangavaingaimala. Ngavaiser haosayo. Ngavailaga okathui atam tharan chiya, shimkhur chiya Khrista samphanghaira, kala Khristali hosanghaira da iya shankhuiya. Thākha iwui shimkhurna mamathāmeikapmana. Kha thālala, i sārhailala, kasārnaobingva Vareli maphāluimana, ara kasai kapam haowa kaji maningmakho. Kasārnao rākazipda khaleiya iyarnao, iwui yar kathā rākazipda khaleiya saikoralila ina hithāda hāngngaiya. Ina masāsālala, ya, ithumva ara otramla mangathutheima, church vākālala tāhaida i mavākārarma, mei mashunga. Kha thālala, shimli pamlaga, naongarā, arui-azā, arihāva, arihāwuibingwui vang seihā sākhami chi otram khangathana. Hithāda ithum chi akha, ithum saikora hi otram ngathuda machatlākasei, ila, nala, ala, sārhailala otram ngathusei, petui einala otram ngathusei. Aja naramna shaikaphā hanyur kachungkhala hāngmiya, mangkaphā chāla, Wathāpi, Mothei kathāla ithum ringphāna da penlāk eina shaikhuihaira. Ara, ithum ara Chingin lam hili phāzākhuilaga ichāramli maungngailala, chili iwui ram sāhaoda ara unghaora kho. Kha naramna ithum unghailala, rārāda khaleiya centenary zingkum chishatda vātda lei kaji chili, ya, athumlila kakhanang sākazatla maleila, Vareli otram ngathulaga, mirar kashunghailala, ungluishit khavai da seihā sāmilu. Kathi kasār hiya khararnaomangna thiriya kajila maningmana, awui angrit vaisāra. Khanganuinala riathui kahai ngavaiya. Kha mirar eina yangakha, iya rarhaira, ara zingkum chishat vākha mazatrarluilapaiya. Da nathumna ithumwui vangla seihā sāmiserlu. Kala aruila mayar ngalā tarākha leida khaleiya maichon kateowa hili khamathā ngalā kachungkhala vurāranu. Kala maichonli leida khaleiya ngalānaobing, Khamathā mirin kaphā shimkhurlila ayar ngaleili vālala, uvāda, Varewui mangāli leiyālāk eina, kapāna ngalānao kachungkha shokranu. Kachungkhala mahāngtheithura tui, ara chingin lamwui atamli, ithum ringkaphāwui khangamo, hāngkapha tarākhala sāsālapai, kha chi okathui khangachāna. Ara ithumva phāzākhuilaga shimhan nunghaora, nathumna ithumli seihā sāsangmida, nathumna romsang khamiya seihā sak chi phungkhuilaga, iya ikharala thihaira, iwui nao, iwui naomayara khani leidalei, aniwui shimli ringphāna da mathānthop eina, iramwui khararchan hi hapta akhala kāda phingarumlaga, i seihā masātheilala, ya, iramli ungda i chithāda da, seihā sak eina i ung hāngchitheira kaji hi, arui nathumwui mangāli hāngphatdalei, ningshilāk haira, chieina tanghaoga. Rimeikapta maichonli rāpharāsang khangasaka ili semkhamiya Varivarali kachungkha ningshingai. Rākazip kahaiya ava, avā ngarā, chinao ngarā, leishi kachangkhatta, ningshi kachangkhatta. Nathumwui seihā sak, nathumwui sheba sakna, chonnao ithumli kachungkha ningyāng ungngasaka, ringphāngasaka. Nathumwui Vare shirin china ithumli, nathumwui angayam chi ithumli rāshunglākho kaji rimeikapta hāngphatngai. Aja ina hili rānganingda khalei hi iwui theikhavā, iwui thangkhamei matuikida rākhanganing maningmana. Kha mikumo akha sāda okathui alung hili atamna khangachei kala okathuiwui thangkhamei rarsang mamānda khalei alung hili zingkum 35 kashung kahaiya iwui mirinlila tamkhui kahai, shimān kahai, reikasang kachungkha samphanga. Nathumna seihā sākhami, ramnaowui seihā sākhami mangā eina ithumwui mirinli Varivarawui leikashi chi atam kachida leimichingda leikho kajila hāngphatngai. Arui ina shāser kahaiya, theiser kahaiya mi kathumwui khararchan hi iwui eina haophokta khararnaoshan, ayaonaoshan tāshungda phaningungngasakngaiya. Bible li Ruthli kathāda, Ruthwui character, awui asak avat hi khikhala jiakha leikashi kala lumashan kathā da hānga. I hi na hi miwui ramli, maichon ramli pharāda khalei, miwui ramli vāpamda khalei, phāvāda khalei hi Naomi hi Moabite naona, Varivarali makatheiya, dharma makhaleiya pagan haonaoli, haonaowui shimkhur eina kharāna. Kha ana shimpan kahai atam tharan, akhara thihao, awo thikahai atam tharan, anivana, nawui, nathumla nanila naniwui mirinwui vang phākhavai phāhaolu chi atam tharan, Ruth chapter 1 wui verse 16 li ana hānga, nawui Varivara chi iwui Varivara ngasāra da. Naomiwui leishi kathā, lumashan kathā chi ithumwui mirinli, iwui mirinli ringda leika, nawui mirinli ringda leikhala kaji ngahiaolaga okthuisa kaji hāngngai. Kakhane sāda, Ruthwui. Kakhane sāda Naomiwui. Aniva hi, ani samphang kahaila zangkapta leira, arihava samphang kahai chang. Ithumla thangkha mathangkha arihava samphangra. Naomiwui character hina kathā khala jiakhava, a hi makakharam, ningkatong preiva akhana. Akharali thihaowa, anao khanila thihaowa. Awui vang a maphaningmana. Kha arihabingwui vang phaninga. Aja maichonli leida khaleiya ava ngarā, na arihabingwui vang phaningmida leika? Kala chonnaongarā ani arihā samphang kahaiya ithum arihāwui vang phaningda leikhala kachila machukngasakngai. Naomeithuida avāngarā, apāngarā, ameingarāli Boazwui character hina khikhala jiakha integrity, mashungrik eina okathuiya mi akha ngasai. Avava Rahab khayorvana. Kha ana mashunglāk eina, mashungrik eina okathuiwui vang ithumli huikhamiya Jishu Khrista chi awui naotun sāi. Aja Boaz thāda avā kayākhana rammeinaoli kayākha leishimida leikhala? Rameinao kayākhalali nawui luili matham phāngasakda leikhala? Kaji avāngarālila, apāngarā, ameingarālila nazarva nanaongalāva ina hi hāngchiphunngai. Ningshihaira. Kala ina ithum chonnaobingnava ava kachungkha rālapaiya da phaninga. Aja hi kha ava machungthura. Khanaowaliva ava chungmeida rāmilu, ishi maichonwui avangarā. Nathumwui seihā kasā hina ithum ringphālāk eina okthuida lei kajila hāngngai. Kala khanaowa sāda ramli pamda khaleiya ruichumnao saikorali leikashi chingri kahai chi Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu da hāngphatlaga hina ngasakngaihaoga. Ningshilāk haira. Ila yorlā vak eina rānganingluishitda leiya. Leikashiya ramnaobing, nathumwui sheba langpa theilaga, i phuthuilaga hina yorlā khare sāda hili ungkar kasangna. Ringphānāya. Hikathā function maninglala ina ishāmeiwui shimli khaung chitharan, ishāchon longwui ningkakā chi theilaga, thāda hāngsa jiakha, ithum ramliva, ina vāfu kasang ram chiliva, lui kathāla mavāmada, otla masāmada, lanla kida, kashai kashakla maleimana kha, ina iwui ramli khaung chitharan, ishāchon longna ili sākhami chi phaninglaga, iwui amui ngarā ungkha i sāmingaiya. Kasangla kachungkhala i gari puilaga, iwui sopkai puilaga, hanungching kaji phaninglaga ila chi sāmingaiya kha, iwui ramliva chikathā hanthing hanrāla maleithuda sangmi khavaila khaleila mangavā pampamna. Machuk shonshonlaga, da ishāchon long hiya, kathāda khi sālaga, hiya phāsangmi khala yang kaji phaninglaga, nathum hi ram hili leida khalei, maichonwui ishāva ram hi aman saklāka, kala ithumwui vang khamataiyana kaji chi hāngngaiya. Ram hiwui khamathā kala ram hina kathāda sāmi khala kaji chonnaobingwui eina nganāhaira, kala ram hi kayākha reisanghaira khala kaji chi mamangli kasatsangmi kahaibingnala kachungkha hānghaira. I chivakla mavāluimara, kala nathumli khayākashila, thāda greetings la mamiluika, kha ina thāda nathumli condemn kasāla maningmana, kha iwui kaphaning, ina sāngasakkhangai, kala ram hili hithāda leingasakkhangai, khani akha hāngngaiya. I Laphong ngaleili vāfusanga, i chili vāfusanghailaga, Jubilee hi khanishida sāhaira, CYS wui akha, kala church wui akha da sāhaira. Ina chithālo kata kahāngla maningmana, kha thāda iwui kaphaningli khamathā chi iramwui, ina vāfusangkahai, i kaharawui ramwui khamathā chi hāngkhangai kasāna. Iwui amuiva ngarāna Jubilee atamli ungra kaji tharan athumwui ngasotnao eina ngasotnao khararchan kasā chi ina phaningunga. Na Jubilee maungra khala, ungra yo, kasāda maungmara, iramliva Jubilee rākahai chitharan presentation hi maleimana. Yorlabingna khikha makhuiungpaimara kho, kha yorla nathum katonga khikhala phungkhuilaga zatra kho kaji chi iram church wui ningrinna. Ina church li, ina iramwui, maichonwui church wui condition la thei, chithālo kajipava maningmana. Kha hili theingasakngaipava, hili mission kahak akha leidalei kaji ina theingasakngai. Ithum hi miwui ramli vāpanlaga ringkaphāla zanga, ringkashila zanga. Ramli ungra kaji tharan ithumna khuirāki kaji lanmang machila, ithumwui travelling, ithumwui naongarāwui vang ranu, sari ranu, ungringphākhangai kayākha leilaga ithum hi chotnaiya. Chieina ina hāngngai pava ithum zatthuikahai chitharan, mi hipa hina present hi akhamang khuiunga, kala mi hipa hina present hirkha khuiunga da ithumli, ithumwui khanukli aming chi mazangmihailu. Teolala, kachichāna kateopa china khuikhungna, kahakpa chila kahakwui athishurda khuikhungna. Chieina ithumli khararchan, chānreili khararchan masāmihailu, mi hipa hina amount hi akha khuiunga, kala hipa hiva himanga kachimang chi mangazekmihailu kaji chi ina nathumli hāngngasakkhangaina, theingasakkhangaina. Kala kakhane sāda, ram hili rāfa kasangbingli hithāda hāngchiphunngaiya. Ina ram chili khavā chitharan ili iramwui preinao akha ithāda rāfa kasangmi akhana hānga. Achon ithumla ram khangatei khangateiva thāda athumwui fund leisera. Chieina ithumla rāfa kasangbing fund ngavāsa da hānga. Ina chi masāpaimara. Ara ithum hili rākahaina, ithum athumna kashai chi shaira, athumna khamang chi mangra, ithumna chi sākha athumla zangra. Ithum ramwui eina rāfa sanghaida, ithum chithāda ngateida masempaimana kaji chi iwui ningrinna kala ina chi hāngpampai. Ramli leida khalei rāfa kasanga ngasotnao nathumli hāngkhangai panava, ram hili rālaga nathum society ngateida kasemla leisālapai kha semda khalei chi, nathumna picnic vālaga vāshai vāmangda khalei chi, ram hili leida leisāda khalei preinaobingliva chihohaoki jila. Nathum shāngmeikahainala kaji chi iya phaningsangaiya, machithāngasakngaimana. Nathum ram hili kharā chitharan ram hiwui kasā khavā chapchāda rāsālu, ngaraichāda. Mi akhana, nana Romeli khavā chitharan, Brahman akhana, nana Romeli khavā chitharan, Romewui kasā khavā thāda vāsālu chi. Na ara ram hili rāzangkahaina, ram hiwui kasā khavā chapchāda sāki kajina. Na anivali mamakānpaimana, nawui amuivali mamakānpaimana. Kha chi athumli nemlaga zatlu kajipa maningla, kha ngaraichā eina, athumwui khavā chili mazansanglaka, kala athumwui makapai chili chipemsanglaka ngaraichā eina zatngasakngaiya. Ina mi akhali khararchan kasā chitharan, ala khipākhala thāda khararchan chili khaungna, khipākhala china ishi kongharpashina da ina ngahānkai. Chieina mi mayarpa china khi hāngkhala jiakha, ala na thāda shang khangateiwui eina kharāna, kha ipreivava thang khanida ishi, ashi chi zimikna, ishi zimiknaopashi da mahānglākmana da ana chithāda hāngda. Ina theingasakngai pava, na ara hili rāzanghaira, na shang khangatei rāwankahaina, na shang chiwui mingpho chili khamathā kala iwui shangna kaji chi na zatchinglu. Ashiva chithāhaida, ashiva chithāhaida da na anivawui, na shāvawuili unglaga khararchan ungkasā chi kala ram hili, ishāni shiva chithāya, ishiva, iva kashangnao eina kharāna, iva hikathā eina kharāna da khararchan kasā chi masāmilākalu kaji chi ram hili rāfasangda khalei preinao saikorali chi theingasakkhangaina. Kala ramwui, ram hili fasang pampamda khalei ngasotnaobinglila hāngkhangaina, khararnaola kachungkha zangda lei, naoshinaola kachungkha zangda lei. Kha ithum ramwui khararchanwui athishurda, inava thāda leishingaroklāk eina rāfa kasang milila teoda makhuimihailu, kala athumlila ngazanda makhuimihailu, nathumna leadership kakapang chitharanla, athumlila equal rights milu, athumlila kathānala sāngasaklu, athumlila kazangla zangngasakchinglu. Hi ana masārarmara, hi ina ramli kapamnida, hiwui history ina theimeiya, ina rarmeiya, ina sātheimeiya kaji chila, chikathā ning chi maleila, kha Vareshi akha sāda ngaraichāya kajiwui ningrin china nathum otsak phungrumlu, kala society, kala ramnao reisangrumlu kaji chi ram hili, ram hiwui ava sāda khalei saikorali chila hāngchiphunkhangaina. Kala yola, chonnao sāda ungzangda khalei nathum saikora, iwui mamanglila mibingna hāngserhaira, nathumna ani awoli kala khikhala ram chili kathāda vāpānakha phārakhala kaji chi, Bible tui einala praman sālaga, kala kasatsang khamila sālaga, seihā sākha einala nathumna sangmiserhaira, i chi kachungkhala mahāngluimara, kha thāda ina kateokha example mikhangaiva, iwui ramli, ara atamna khuikharā athishurda naongarā lairik katam hina, apam ngatei ngateidali, ramli education mathāda maleipaithuda, ramli khangatei town li vāngaso kapam hi leikapai. Iwui, ina phukhavā iwui Laphong ramli yangakha, chikathā i thāda rākapan shanao kachungkha leiya. Ram chi iwui ramva kateonao mangaida ram chila boring sālāk kahai mapamkhangai apamna. Chithāhaida Imphalli pamlaga naongarāli ngasopamlaga shuti leilala mahankhaung. Chikathā chi leikapai, inava iwui chinaongarābingli hāngkhangaiva, na maichon ngalā akha sāda, nawui ram chi kateowa sāsālala, kahaka sāsālala, nawui ani awoli sheba masāngaimanei, chiknika kathānikhala, kha ramli kapam chi maringphāmanei da townli pamhailaga sheba maungsākhangachon chi masālākalu. Nana nao china condition china masāpaimada naoli school li vāthanpamsālala, shuti samkaphang chitharan, na gaharawui ava chi nawui avanei. Chieina saklāk eina unglaga sheba ungsāmilu, zat unghāngmilu, han unghāngmilu. Chiwui vang nali tonda maphaninglākmara kaji chi ina hāngngaiye. Hi ithum shanao akhawui ot ngarut phalunge. Chithāda sāda ram, hanungkahai chitharan ithum ani awoli relationship mathālāk eina nana nashāvali sāmikhangai chi, ara nashāni nashāwoli na sāmiki kajinei. Chi phaninglaga nawui, nagaharawui shimkhurli khonzarda khalei, ringshida khalei chi, nashāva nashāvāli maphungungmilu, nashāva nashāvā ringkaphā khararchan chi nganāngaida khaleinei. Chieina ithum preinao akha sāda kashunglāk eina vāpanlaga ani awoli otram ngathalaga, chi Varivarali otram khangathanei kaji chi phaninglaga, nawui society lila, nawui ramnaowui reisang khavaila, chi phaninglaga okthui vāsersei kaji chi hāngkhangainei. Ramnao saikora hikathā atam hi khamiwui vang ningshilāk haire, ithumna zatthuihaisālala, aja ithumli ringphālāk eina samphang khangasak kala ringphā khangarum hithāda nathumlila ringphāngasakchingranu, ithumla ringphālāk eina zatke kaji hāngkhangainei, ningshilāk haire. Rimeithuida chonnaobingli ningkashi kala khayākshi mida lei. Matakhak kahai masāmilu, kathāda ini lirāk ninghaokhala jiji. Kha aja hi chonnaowui kazip hili ishi women bashina rānganinglaga ringphā mathānlāk eina singkaranna kha, ashi ishi chonnaobingli maishiri eina manungsakmara da athum hi nathumli present wui vang eina langchālāk eina ashi kheimung haida, thāda arui ini hithāda apam hi rānganingkhamina. Chieina arui hi rimeithuida chonnaobingna ramnaobingli kasak, aman kasaka tui tarākha einala ithumli tamchitheira, kala ithumli kasatsangmira, chiwui vangla nathumli ningkashi miluishitda lei. Sāda sāda, thāda ara ithum hi, thāda athumwui tui nganālaga ithum hi ningyunglāk eina, thāda ning hiritlāk eina pam thāda lei. Chieina ara ithum hi, thāda arui chonnaowui khanaowa program masingkaranlaga thāda ithum hi hunakha ning hi ngavengmeida, kala ithum hi ning mathānmeida, ithum hi zattākhavai sāsa. Thāda chi mazattāranglaga ramnaobingli kala yaronlabingli kapo sāluishitda lei. Arui hili chonnaobingna thāda ithumli khayā makashila jila khuida lei. Nathumwui chingham kasā kayākha leisālala nathumna lungvak changmiserlaga ithum khokha sāda lumshilao hi kasā chieina ayarli pamda khalei cho, nathumla changmiserlu cho lungvak cho. Arui ayarli mapamsa cho, ithumwui thāda lumshilao khuika hi, thāda ringkaphā kateo khavāt lei cho. Ayarli zatda khaleibing kala ayarli thāda arui khayuili pamda khaleibing chila lungvak changmiserlu cho, ithum thāda hili khokha sāda, thāda ithum ringphā mathānrumsa cho. Chieina arui hi ishi women bashina aja chonnaobingli saklāk eina sāmira jida ashina artist khani hi ayar ngaleiwui eina woiunghaida lei. Chieina ara ina artist khani chili thāda introduce la masāluimara. Chieina ani mashāna apam vak rālaga, ani mashāna introduce sālaga, anina singka kaji atam chi, singkakhavai anili atam mida lei. Rimeithuika. Ai, Tangkhul tui eina hāng. Rimeithuida nathumli ithumna sinā tanghaida lei. Chi pheikhaiusai. Tao manu salau. Ringphāsersai. Chonnaongarābing. Achuva nathum sopkaipuida phungra. Nathum gari makazangbingva apheina va maphungrarki kajina. Shongfali rāngasakhaonu, nathum kharangrali. Rāngarok ngasaklu. Ui, ui, to khayak thuirala ithumwui ham chiya. Nathum makhayaklāk kalau. I maramna, ati cho nathumda sāke chi tharāri sangmisei jiakha. Sakchangkha rānili kho nathum khida phungno. Sākhanganaola, kachangla, next liva, haklāk eina sāra. Sākachang katra achuva thāda, ithumla first sāhaida. Achuwui hiva rehearsal kathānda. Next liva, nathumla phaning kazat zakdak hungno, ithumla sāmira. Zingkum khani vālaga Platinum Jubilee hi, kachangkhatwui Jubilee chi mayonluiki kajina. Chiliva KG tharā. Mai inila matuikhavaila maleilaga. Ham, wat chi yao mamanaosei. Iya, amik mathinse. Amik mathinne liya phiya. Nana shi mamanlu. Ne, ne, kuna. Pangsin. Cho. Rimeithuida ramyophi. Yaora. Sā, sā. Rimeithuida ramyophi, Phungreiwan, Philayo, Ramdawan, Shimreila da shokmilu jo. Ramyophi, Phungreiwan, Philayo, Ramdawan, Shimreila. Ashi phangāna. Khare sāda shokmilu. Wat chungnaiga. Mik sisinna makhang yumne. Marang, marang relo. Hai hilak sikha khurai ru. Sama. Kachichāwui ningkachāng kapangkhuipaira. Shimlana ei chi chungnairui wat chi. Women da khayākhavai shimda. Kho alaili, KG 5, sā KG 5 sangili kho. Cho Solomon nana da vai, pao mamanlu jiru chi, yaphi nan paolu chi. Ramtawan tangda taina. Hai hi ham si kakra lāklu. Mingyaola. Ara mathangli, Mingyaola, Semreila, Shimchonngam, Rariwan, Grace. Ashi phangānala shokmilu jo. Luingamlala shok atam taire, shokpai haire. Luingamlawui kanda shāhaire. Takhu phalu, takhu phalu. Mingyaola, Semreila, Shimchonngam, Rariwan, Grace, Luingamla, Ningdipla, Pangamla, Lakshimla, Chingtunphi. Ina khangyangdelaga kharida jinda mete. Ai, dai ko pavatra. Ayui mi ngam da ngai thuru thuru saka. Ayui, Adipna hi khulo hila ritlei. Che, shanao chiwui mathangli. Chonngamphi, Chulina, Sorei, Ranreichon, Ningreila. Chonngamphi Julina Sorei. Shimli khuilaga. Ningreila. Kambor kakhui. Hamut khui zang sāruko, thaklāk iramli chi phunrāmilu. Ayin kha zimik mataranglaga rāhānki jiko. Zimik tākha order shokhaire. Chiwui mathangli, Onika, Lanthingla, Paimila, Mohanthing, Elsie John. Onika, Lanthingla, ai, Paimila, Mohanthing, Elsie John. Kachichāna khwangda Mary nathumnao khwang zatliga. Na yola hui thuiroi. Mai. Thakra khun. Che, taimi tai chi, Ranmila. Chingtun phinao khangida, miyui ini shimliu shakhuili da. Ranmila, Yangreila, Chanthingla, ya, ya, si John ta thuka Ringmi John, pung, Solan. Pung, pung tingira ningka ya thuka jida. Ranmila, Yangreila, Chanthingla, Ringmi John, Solan. Aran rairoi. Yangngamana, ishi maran kana ayangnao chi phālāk kapangmilo, John Yaphi chini laika. Kali kasāka hamdai chi sā matang sāmiruko chi nawui taknarko. Naothei chi Chuimirin, Ningri John, Singyaola. Chui thākha khari tarak panghulo. Ngarailei. Somirin. O hi rit le hi, ishi machui khuda hi. Soring. Reisangpi. Ayok chi mi alu chi. Da khu papai kama sāmi. Chuimirin, Ningri John, Singyaola, Ngasailei. Cho, cho. Somirin, Soyaphi, Soring, Reisangpi. Nathum ma hi pong ni laga chap ni lo yai. Ai, to asing le sem lo tham. Oh, thākha piar piar da. So, Reisangpi, Ningshimla, Rikhanphi, Hira, Khulo, khulo. Lanya, Rinso, Kanmiwan. Ai, khora cha, khora cha. Ningshimla, Rikhanphi, Hira, Lanya, Rinso, Kanmiwan. Sā khora, sā khora. Shumanra che. Oh, Hirawui chiva Hosanna ungkhacho. Hosanna, Hosanna. Hosanna. Davidwui mingli. Hosanna. Zimikli hormaiya. Na ham. Pamthingla, Ngasailei, Lumreiphi, Ningmila, Wanjuirin, Felix oblique Sainotla. Yo, yo labing lang lang kapong thui kapachang me. Chak khat zaki khui ko. Pamthingla, Ngasailei, Lumreiphi, Ningmila, Wanjuirin, Sainotla. Oh, thākha. No kai khang vat lu di. Oh, kai thi lo ya. Pai pu tai khang ta lo. Ai, Pamthingla la vai khar ra vang kui sei sei la lo. Last special number sikra mera love song. Nao thangdai chi, Rinjuila, Tammila, Levis, Reimichon, Ramdawan, Khuisangmi, Tamichon, Yireila, Makriwan. Rinjuila, Tammila, Levis, Reimichon, Ramdawan, Khuisangmi, Tamichon, Yireila, Makriwan. Mai, mai, sāra ni. Khani. Laga ham chi nang vang khurora. Cho ham chi khang khol. Pai ham chi na laga shodara, ai, maram kaibing hia. Chang shang Jubilee mayon khuida tholikla. Khora che. Te, nao chithei chi, Sophio, Somila, Ningamla, Longvila, Ningonla, Khathingla, Kanpamla, Luinamvu, Tamreiphi, oh, bai chima, Singila. Kachichāwui hamtai sā check sālu chi, madam kui dang roi. Madam kuibing chi shi mamanlu, check sālu. Sophio, Somila, Ningamla, Longvila, Ningonla, oh, mai, mai, rakhulu. Khathingla, Kanpamla, Luinamvu, Tamreiphi, Singyuila. Wa, John Ningonla. Centenary li lupā kachungli chānwa, aming chi phalak shenglakli sātālu. Ai. Khareda khana wonlu. Tachithei chi, Ramthingla, Ningthingla, Romila, Hangmila, Wanmila, Joyce, Rota. Ramthingla, Ningthingla, Romila, Hangmila, Wanmila, Joyce, Rota. Haila thara khupai hi. Ai, chakhola John Thing. Chakhola. Tachithei chi, Joy MC, Joy MC, Sarah, Singjuila, Khanjuila, Thoibi, Rinpamla, Vampam, Leiyawan. Solomon. Damilu. Centenary mayonkhuili, lamban tangli da shenda khalei, da shendalu. Khangai tangli da shenshan khalei, da shenshanlu, John Mary. Main sālaga women chairperson. Khangai tangli da shenlaga ithum, ithumda magānila shang shenlaga da shenda. Ithum kachungkha maremphāmiroi. Centenary li. President chi chungkha sāzangairu ko. Line da shitalu. Che, Rota. Last sāga Joy MC. Phatangwui Rota, love song siga rāsāmilu. Sarah, ithumla list sāphaphā kaji khilamda kajina nathumwui ning katok kahak yangkhu phaisā khanei chin. Nathumma nathumwui list madamre ka duk, duk kapam kaji. Thali kaji yangkhu phaisā khanei. Khanjuila. Chirai rao thola Centenary ba, ba, kena sāphangda ko. Rinpamla, Vanpam, AS Leiyawan. Hai hi, alu chingri Rota, Centenary li atam mathuma jiakha masamphangmiya de, de chu hi. Love song siga rāsāmilu je. Oh, hai shimkhurna phap tāyung sāmilu, chingri pemkhana Teresa nao hi. Paini loi mumlanda sāma hi shimkhur vāksuda, vāksu alumak de adjustment sāhaine ju hi. Alu yolabingda, chonnaobingda, thikmi sāne. Chingri pemkhana Teresa nao hi. Sāma hai women rāshimna. Vāksuda khi sāmathora jiakha, vāthum pao phaorulaga khi sāhaine landa lo hai. Vainao ming hi, maoshot ming ne. Chonnaobing jin thum pai sāruna, khuni ku sāruna. Hoi. Hai, shui se, kana rin bam re. Vao, vao re. Chonrinpamna shumya che, chate vaoshot re, na, khuirmo, ko shora thang shora se. Wa. Sāma, hai rāling selo pung shaorui jiakha phijek sāda. Arui hili aming pāshok kahai hi, arui iramwui chonnao hi, mi hangchatda phangāne. Chieina hili, ara athumnao ming, athumwui list pāshoklaga hili shokki ming rā, ming rāserhaire. Chieina ara hi atam hi, ishiwui artist khanili misangluishitle jo. Ja ham makushotre. Ama rākhorilo. Rākhora, rākhora. Mara, maramkhuibing shimkhurli mina rākhora. Che, alu hi, yo, alu chonnao president hi, mashā mararla jiakha alu shimkhurnaobingna, vāksu rālaga nathumna hai, nathumna rākhuimilaga vāksu rālingmi sālu che. Thākha chi. Shimkhurbingda, alu hai chonnaobing, chi ayarli pamlaga kasāna, Mumbai malila jiakha alu hai list pāshotibing tongna, shimkhurna hai vāksu rākhuimilaga, sishika hai vāk rālingmi sālu che, ningshilākre. Acha lo, yung thimela. Nai. Che, chingrālaga shimkhurbingna che. Ham khani wudala. Ngai. Ai, che, mi, khet lum ni. Khet lum se ja, cha da thil ma. Sama da thil ma se. Che, arui chonnaobing chi. Cho, cho. Hili, arui chonnao mang mashokla, arui chonnaobing ngasongda khalei. Arui akharangra, shimkhurnaobingla, athumwui naongarābingla shokmisālu cho. Nathumwui akhara kathāda lei yangngaili ma kayākha phāli, kayākha yaron phāli chi khui ithumda yangngai ma kho nathum masātunla. Cha sātun sar cha ada kaphā chida ithumna prize kasi kuktunili ma 1, 2, 3, 4, 5 chi mi phangāda tunilo. Kho mawungmihaila tangā athumna. Video makapli no kapda lei chang. Kapda lei chang. Kapda lei chang. Yes. Yes. We are Eyebrow Bros. Thank you. Adiu hai, yolabing, hangshat lang hi. Thakasi sida kacharam diu, ningkashi diu, tangshi misālu. Chichi maksho chi diu ham kana khikha chi khalana dei. Number 1, thahaida, cho. Ha. Oh, ne, ne, ne. Hithā tirban tho. Atam malaimanei. Ara atam taira, chimna chi yola pungli taira. China. Che, ningshi shara kho, naramla rāya kho chi. Hanla, shaikapai paiwui sāla, hanthai thaila, katonga pai kasā khuimi vang ningshi shira kho, nathum nokpimisālu. Sangnam diu le nanaola. Ayao no. Va, awui chi sangnam diu ye. Ayao bina dir suklo. Sumani pla romili. Chi cha, arui chi chalak. Shirei han shaiphāphā shaikhui tākhuilu, ningshi thailu. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯀꯣ꯫ Nda shilo jiga. Ningshina ko. Cho ha jumo. Ning smai pai ko. Maramnaobing ningshinar ko. Kaludre. Ningsocho. Ningshi share. Ningshila tave. Nang sasao je. Asa brother bro chang shang. Makhai rao re. Awo ja kasor kazangai re. Ningshi share ko maramnaobing ringphāmisaklu namadra. Nang so so. Ipina Borhaim. Nungairave, airu rangda. Ningshilakpaiye. Women Society, kamsamida. Vai nao ja, Chinese diu, khikha Korean diu kamda. Imramna shimda ningshinar ko. Irumila ningshina de. Maramda ningshinair ko. Irom bisi ningsmani belo. Maramda ningshi sharko. Iram misi ningshi manipilo. Iram bashiran ningshinailo. Mariam rashida ningshinairuko. Mariam rashida ningshi ragarko. Kaludre. Marimnaoda ningshi sharwa. Ira busilin ningshi maniplo. Tukyu sangde anai ramdu. Ningsasa jasao. Ningshinao baya. Lulamo. Nangsāsā, sā, maram shāda, nowala thākha samphang sārsai. Nangshi thāpangkha. Ringphālāka rukho. Womian shāda, nangsāsā jaso, kalong huisaklo. Maram naoda nangsāsā jaso, rangpuilo kuchai. Maramnaoda ningshi sharko, namada Varena somilo. Ilamina ningshilākda wai, akhuina shumirano. Marimnao maichonnaoda ningshi sharko. Airim rairang paira zika hanyi daoko. Tangkhanalo shuilāka vaolāklo. Ningshinaruko. Naramida makhailo. Ai, iramwui hi mapung maphāthurai. Jo arui lemda khaleibing hi, champhungli akha vāphalungrako. Ngalānaobing. Champhung tui mashā, mazangthula. A boring eh. Mere leishi khangarok sāsāse. Leishi khangarok. Khristana kasāna. Mamarairākra samphangluinao naosei. Iramnaobing. Wai, nathumda ringphāmisaklo. Khanaoriva yang, nathumwui bag puilaga ungra sālākro. Oh, maishilaga. Sangmishāli kala, makhananglākla, ringphālaga, kachashinaoda, natni nawui shangli ungshimitsālo. Wa, khanaowa church wui centenary li phālāk sāmilākko. Cho, ai thuma sā mi khani, khani lemkali lei. Thuvai ni kam makhuri ko che. Shimkhurnala sā phaning yangra wui di shangping. Nanao wui thiwui khui malairu nanao. Anaobing wui thiwui thuishāli kala rākhuimira. Hao. Ha. Ngasai lei. Vaishim kathum khuda hai. Ha. Hanjuila. Mawa haida wut lobi khalala. Hivaowui na makhumi da mo. Rat khamar rat da kaphungmi phungwui wa. Vaishim. Oh, maram chonnaobingda, nathumda pulo shikari le, nathumnao, alu da ji, wardrobe da ji, alu mi khaninao hi, alu hamnao ji ji tenwui, phānamwui, ut khuirang le ji ji, ithum ji chāda dotnai ka mathimine le nathumna check sālaga, ji ji kakai mi jina khur tenwui de de, nathumda samara hanmilu je, ningshilākre. Chonnaobingda, nathumnao ham da ji, alu piece khani ji ji ten rakshi rang roi. Chāda dotnai ka nathumda ji saming le ji nathumna. Alu check sālaga ji ji kaphara sumdara hanmilu nathumda pulni. Mary naolawui Khanjuila, Churachandpur lawui chi. Mary, come fast. Mary, come here. Ha? Khikha. Taiva lo chino. Makwan, Erchon kharada thulai ka. Yaruingam. Sā chi mayara. Sā chi shoina mani kola mayara. Hithāda pot ngapatlāk eina leida leilakha, ishi Yorla shongwui eina Mister Yaruingam, Mister Yaruingam na laa akha shoksāmi sāra, chieina leikashiya ramnao saikorana ringphālāk eina nganāmilu, Mister Yaruingam, husband of Elsie John. Cho. Amei Yaruingam. Nungshijaraba Yangyanggi, kharada kanya, nupa, thujulai nu. Na, Rachel. Ishomda khara thuna lakpiro. Liangshinpiro. Maisai thasai. Maisai. Hi. Ithum lumshilao sālui fusai kha ithum Yorlabingli katom kasang kala kasat kasang hi ithumwui ojāli atam mihaosai. Kupkasang eina ngasoda ana sokhamila khuimihao. Otpam, atam, ot ngarutwui athishurda, mingpho khayā kashi eina, Varivarāwui miktālila, mikumowui mangālila, khare khanao sāda, mathingrik eina, hāngphalungki kaja, khayāmi phalungki kaja, pung atam hichang hiya, chonnaowui sāhaokada, saikora hiwui khayā kashi, Women Society wui chairperson, Pemichonli midalei, kakhane sāda, church wui shong, dharmawui shongli, khangasun sāhaokada iwui maichonliya, full ministry eina, ordained minister akha sāda, yaokahomawui kuihon ngahonlaga, yaokahomawui richei singlaga, yaokahomawui sari shaksālaga, zatda khaleiya Reverend Taiman, hi eina ngasoda, khawui shong ungluisei jiakha, ramunga, hi eina ngasoda, Shanao Longwui president, naomeithuida, aman sakmeikap kaja, kapang kakhuiya, church wui shong yangakha, zingkum atamwui vang maningluila, Chonnao sāda khaleiya saikora hi iwui naosera. Nathum ungkhami hi naongarāna avāvawui khamongli phei ungkar kasangli avāvawui ringphākhamei maleimana. Naongarāna avā da ungkaho chiwui akhon chiya sinā lupā einala malokhuipaimana. I malung ringa, kala ringphā kachangkhat. Nathumwui kachihān mavāshung kharar kayākha leida rira, Varivarana mangāshongli atam khamong shomiluishitranu. Avāva akha sāda nathumli inaongarā, nathumli hi romsangmi khangaina, romsangchingda rira, kha Esther akhum matiwui tuizā 14wui pi. Estherna Ahasuerus awungali phakhavā hi, awungana India wui eina thuilaga Kush, Ethiopia vāshungda ngalei 187wui awunga kasāna, chiwui ungva kasāna. Mikri chara katā awui yur, shimānhaoki kaji awui yur, makali rākhanganai chitharan, avāvana Esther, nawui yur shimānki jihaira kho, chap ngachāki jihaira kho. Hikathā kankhui khavai nali awungva sākhangasakla honra thei kajina. Yur jat khangateili phāvā kahaina, inaongarā, nathum ram ngatei ngateida phāsang kahaina. Estherna yurli ngatangkakhui chithāda, nawui phāsang khavai ram chili, na gaharali, phasārin, manglārinli ngatarda zatkhavai ngatangkhuilāklu, inaongarā. Nishāwo nishāni ngayuida zatsākha, tangkhamangli akachang sāsākha, khakai ramkaili akachang sāsākha, na Varivarawui ming singlaga ngashimkhuilāklu. Chinaongarā, charpā ngalā, amuiva ngarā, mung mavākapai ari leisākha, maichonwui aming eina, chonnao akha sāda, yollā akha sāda, na khopkhuilāklu, kala kakhopkhuimi phalunglu. Shangnao ngazipmeida, maringmeida zatkhavai, nawui seihā sak, mathingrik kahaiya tuiyar chi khayarsangmilāklu. Nawui shang chili, society li, church li, khali, shanao longli, tangkhamang eina mazatlākalu. Morchai mamakā phāphālu, khanā manāshung phāphā mihailu, kha nāshung kazaklaga, matui kashok chi taplāk eina matuishokta, nawui eina tuitak khuikapaiya khararnao, naoshinao vāshungda chihān kapaiva kasāmilu kaji hi, avāva akha sāda chi, anaoli, iwui ningkachāngna Varivarawui miktāli. Tangkhulwui awo ayi thotna pheisin sāda makhangapata tui chi, shanaoli, tantak sop eina cheithingli chānsam sāya. Mayarnao shongva mahāngvāka. Tantak sop kajiwui kakhalatda tantak sop machihoda hailu. Shanao akha, preinao akhawui, nawui sāran machihoda hailākalu. Cheithingli ngachāna. Cheithing kaji hiya, mathingda ringlu, mathingda preiva sālu, mathingda shimkhurwui akhavaiva sālu, mathingda shang society khali zangtheida nawui eina kankhui kashapwui machuk chi leimilu kajina. Chi kasāmilāklu. Zingkum atam khanganui kharar kayākha leidalei, latluida hāngga, nathum saikora iwui naona. Thingri ngazek kakha, shanaoli, Inao, na vaikop thing mangasānu cho, kha meila ngayung sāmilu, kajina. Kapar makhangava. Kanā shon kaja, shichanpai shon kaja, gaharanala, shimkhurnala, shangnala, society nala, church nala, khunara, leiret khongnai ngayaodanala, ngachān kapaiya, meira ngayung thāda. Inaongarā, inaongalāvabing, nathum machuk kazaklaga kharing milāklu kaji hi, avāva iwui kapon. Hi eina ngasoda, nashāmei ngarā, nakatong ngarā, nashāvā ngarā, maichon, iwui maichon hi, nashāvā ithum hi. Nathumna theiya, nashāmei ngarāwui kharing kharak theiya, napānao ngarāwui kharing kharak theiya. Maleishi theithula, nathum ngachamkhuimihaolu. Inaongarā, chonnao nathum, avāva, amei, apānaowui vang, yorla akha sāda nathum, achonva, akatuivawui vang chonnao akha sāda nathum, ram khongnaili mashāngasaksa. Khisāda maichon rot maratsi do. Khisāda maichon, wuishong yāshong, kapeizang kapeishoklaga suisāngaroksi do. Chieina maichon sui masākhavai, wuishong yāshong mangarei phāphākhavai, leikashiwui alungli, khokkha kasā eina ngasoda, khamongli pheikar sangroklaga, zātham, hanham khong hi, ning katong eina, shaingarum zāngarumkhavai, mavāshungrarmada khalei hi, inaongarā, nathumwui yarkha hak akha zangkho. Chieina nathum hi mamalaimihailu, kazipwui seihā sak, ngathumwui seihā sak khuimichinglu. Hi nathumli avāva akha sāda, iwui naongarābing, ameina thuida akato, maleishingarok kathei kayākha zangkho. Achonva akha sāda, azarva akha sāda, nawui ot ngarut kahak kazangda leikho. Nashāvā kato, nashāvā kharara, maleishi theikhangarok khalei kho. Hi kashap eina tangda, na mamalaimihailu kaji hi, avā kharara akha sāda, ina malung ringda mikri chāra da inaongarā nathumli hi kapona. Tuiyār akha hipa hi ina English einara kapāshokmihaoga. Don't matching your name to opposite. Good and bad, smiling and ugly, forward and backslide. Inaongarāva ngarā, nathumwui aming hi chakkashiwui vang mangazek ngasakmilākalu. Nawui shimkhur nana vākazang chili, nawui shangli, ram society li, kha khamathā chi ngazek ngasakmilu. Thurshi kahai ningphum khaleiya, malung thuikazārwui ning maleila, kha manurim kahaiya, ningai khamathāwui chānhan, inaongarā nathumwui eina theingasakmilu. Mangāshongli yangda pheikar zatmilu, makaphā khanukshongli mai mangareiungmilu. Remember, phaninglu, goes the days, acts or history. Nathum shongzang khuiserhaira. Preinao akha sāsāya, ava mingpho chuikhameiya samphanghaira. Chieina, nana karā mahung kahaiya, karā kahaiya, kar mahungda khaleiya, nawui shongza chi, mirin chi phaningunglaga, mathāda karda leiakha, chuikhangai chuida hormeiranu. Pheikar mangatarrarakha, mashungda karmi luihaolu. Nathumwui eina chamkhamarā matheingasakmilākalu kaji hi, Avāva akha sāda, nathumli azak kathei hi eina, nashāvā ina nawui church makhok kharar hi theida, nashāvā ina nawui church, nashāvāwui church, nashāmei napānaowui church, chingri mahai ngasak kharar hi theida, inaongarā nathumli ili khangachonmilu. Ram hi chingri kahai ram kasemkhuilāksa. Khokkha kasā ram kasemkhuisa. Khongnaina khangachāna ram kasāngasaksa. Nashāvā i maishida lei. Nathumli chihān chingra. Nathumwui seihā kasā, nashāvāwui ningkachāngna, seihā sāsa. Malung kharing, mikri chāra katā, shitkasang kachihān eina kapo, theikhami kasā Akhava, Avā Varivara. Narao iwui malung kharing nana theichinga. Narao iwui mikri chāra katā nana theichinga. Narao mayamlākmara. Naraoli nana Maichon kaho apam hili, Maichon church hili, nawui naomayara, nawui naongarāva shānda makakhui hili, shimphutnao thāda, phumathā khavai, sāmathā khavai, naraoli nana rao pamli rākahaina. Raonaona shimphut masingtheiakha, kayāng masāmathārarakha, shim masāmathārarakha, Akhavawui ringphā khavai maleimana. Narao ina shimphut hi masingrarpaishina. Nawui malungkhavāt samphanghaipaishina. Israelnaobingna, he Varivara, nawui sāshap pangshap theilaga, phasāwui kakharopna pangnā kahai chitharan, nawui rao Moses, lungguili ari khani shida ngaphitlu majimakho, akha shida ngaphitlu jilāka. Kha mibingwui kakharop pangnā haida, khani shida khangaphitwui vang, Moses, na keinan mazangpaimara. Nana Horebwui, chin lamhāngwui, Kadeshwui, Meribahwui lunghāng sākham chili, iwui ming nana makhaongasakhaira. Nali ina khani shida ngaphitlu majimana. Nana akha shida ngaphitki kajili, mibingli yangda, mibingli nana ngacheehaida, mibingwui tui khuida, iwui kakaso maningla, nana makānkahai chiwui vang ngashitmi kahaiya ram mazangpaimara na. Pisgah kaphungli kāda ngashankhuilu. Sinai khuira kharonga ram chi. Moses, Varivara sāpaikha i Canaan zangngaiya. Moses, mikri chāra matālu. Malungla maringaru. Shaphaira. Na Canaan mazangpaimara. Narao ira, he Varivara, nawui sāran, nana ni chichimi kahai otpam masingtheimada, mibingli yangda, nawui eina mai ngareithui kahai chitharan, maishatna pemra. China, narao ili khalu mashanmida, naraona kapo khuisangmida, arui inaongarā, inaongarāvabingli, Kasā Akhava Varivara, nawui manglāwui mei chi arui atam pung hi rāchuimilu. Athumwui phasā tangmang sākha, nganamshi sākha, mirin kakai katek leisākha, nana mayangkhangai leisākha, manglāwui meina phei machui eina chuida, kuitungyang shungshungda chuitupmihaida, nana ningkachānga, ningyāng khaunga, shichan khangaiya, somi kapaiya shimpanva khangasāngasakmiserlu. Athumwui naotun, iwui maichon, nawui mingli ngachānvaike. Athumwui naopam, sokhamiya naopam eina ngasoda, maichon, phei makārkharar, kārkhuivaike. Athumwui ara azā, nawui lukhamashan, sokhami ngasāda, Josephli pangshap khami chithāda, Davidli somataikhami pangshap. Chikathā, inaongarāva athumwui, naopamwui eina, naongarābing, ara zāvāshung chaoda, khamathing, mā machi, heikakhui thāda, kaheikhuimilāklu, gahara ngarā, athumwui eina mirin mashungkhuiranu. Nawui kharinga chāngchi ngawut chi, Ararat kaphungli, ngawut shokkhami eina, nawo, arui chāngchi ngawut shokdalei. Kala okathuili chāngchi ngawut kashok chitharan, manglā kapaiya mikumoli ina ngasomidalei kaji shānkhuilu da ngashitmi kahaiya Manglā Kathara rainbow chāngchi ngawut chi. Inaongarāva, athum saikorawui tungli, gaharabingwui tungli, naongarāwui tungli, ara zāvāshung chaoda, katang mavaila ngawutmilu da, sāshap pangshapna pemting kahaiya. Lukhamashan katang makhangava, huimi shon huimi thai kaja, tekhamateiya wungnao, Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāda kapon. Amen. Leikashiya ramnaobing, ala yollabing, langmeida yollawui akhara ngarā. Iva kasatsang khamili kazangla maningmanei kha. Thāda ningli, ithumla maichon yolla akha sāda ramwui ringkaphā, ringkashi share sāching kho, kaji share sāngaiye. Iramwui awunganala hānghaire, kala arui yaokahommanala malung ringlāk eina, ramnaowui vang seihā sāngachonlu, chi phashālaga. Nathum saikorawui mangāli hāngngaiye. Iramna luitā sādalei, chiakha ithumla phaningung kho. O, maichonpashi theimachipai machiyaokhavai. Luitā sāthathaire chikho, chiakha ithumla phaningunglāk kho. Ya Varivara, iwui ramli somilāklu. Makaphā ram ngasā sāla Varivara mahorhaimialu. Ithum phaningungchinglākdalei kho. Mashomsang hailaga mangkhap phanit sādalei chikho da. Maichonpashina meila shārakha. Ithumla mangarumrar sālala, phone li yanglaga, pao shālaga. O Vare, maichon ramnaobingna, athei arai lingsang kahai, shomsang kahai, aka akaina mashailākla, kaphā kapong khayang eina hatkhui ngasakmilu, da ithumla phaningunglākdalei kho. Thākhameina aruila, ringvākida khalei atamlila, kashāngana kashāng athishurda, kala kachāma i kathā kachāmanala, sinā lupā lan khikha mangachonrar sālala, atam kachida maichonwui vang seihā kasāli phaningungmichingra kho chi. Nathum saikorawui mangāli yolla, saikorawui mathun sāda hāngkashokne, ningshiye. Ngatei ngatāda leilala, ramwui ot kasāli khikha mangachonrar, makhangkhuirar sālala, atam kachida yollane da, khikha yollawui, ramwui function leihaire, chiakha mathān thupthup homishonda khalei thāla, ringphā kachangkhat da, leishi kachangkhat da ningshiye. Aruila taida khalei atamlila homiluilu, ithum ungluira kho. Maichonli khaung maningla ithum vākhavai ram khangatei maleima kho. Ithumwui alam phumkahai ram hiya maichon ramla kho. Ithumwui ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, maichon hili phaningungchinglāk kho. Ithum khanang hailala, thuikahai atam maichonwui mirin phaningkaya kakahaoda phaningung kho. Vākida khalei atamlila, ithum mang phaningsang khavai makhalei atam tharan nathumli phaningunglāke china. Yolla ithumbing saikoralila, nathumna maishiri ina machichatmihailu, yollabingna ya, ishāmei ngarā, ishāpā ngarā, ithum chothaira kho, da ngakaokhaung atam tharan nathumli ithumli mamalaimilu, chila hāngngaiye. Langmeida yollabingnala, atam kachida, ithum mangarumrar sālala ramwui kachot chili ithumla phungrumda lei kho, ringkaphā chili ithumla phungrumchingda lei kho, chi hāngngaiye, kala aja ithum aja ina zatthuili haore. Mei ithum katharan samphangluini khala matheimanei, athangla kachungkhana hānghaire. Varivarana mayāmiakha centenary la ithum hanung, rāungluishitre. Kha atam chi mungshungranglakha, maichonli leida khaleiya khararnao, naoshinao khipā leikhala. Kala kashila mashoklākranu cho. Maichonli shokrāda khalei khanuithotbing mahaimeiranu. Khararthotbingna masākhui kharar kahaolaga mavāshung kharar katonga chi shokrāda khalei khanuithotbingna mathang mathang mataisangda, mai aja mi, ram kateili mangphanrar sālala, rārāda khalei atamliva maichonla Tangkhulna shānda khaleiya ram chili zangshap khavai hotnā ngarumlāksei da hāngngaiye. Kala naomeithuida ina thāda hāngngaiye. Mai ithum hili rarkāhaida, maichonwui yaronnaobing hi kachithā yaronnaobing khala chi ithum theiye. Avāva ngarā kachithā avāva ngarā khala chi theiye. Kaphā kachungkha leiye, kashila leipapamei chieina. Aja maichonli ava sāda khaleiya ava ngarābing matailāk eina, futhui thartharda leikada khaleibing, nao nganuilāk eina nao nganuichonna leida khaleibing, agahara ngarāwui mungkashung mavākashung kachungkha leisālala, agahara ngarā chili nungahallaga, ithum nao kasem malaihaora da maphaningmilākasei. Chi ngarāda iwuklung eina hāngkashoklāke. Nawui cross, iwui cross kayākha lengrok sāra thālala, ram semsei jiakha, maichon reisang ngasaksei jiakha, Varivarāli kathei hina haophoklākra kho, leikashiya ngasotnaobing, ikathuiva ngarābing. Nawui naongarā, iwui naongarā, mai kathem kashāng chila maningma kho. Varivarāli kathei hina khamataiyalāk kho. Varivarāli theihaira jiakha, kala Varivarāli ngacheehaira, Varivarā khon shāhaira, Varivarā khanganā haira jiakha, mathang mathang maichonli mahaksanglu, mareisanglu, chila reisanghaora kho, chivang eina shokrāda khaleiya, nao nganuilāk eina semda khaleiya, ikathuiva ngarā, ayarwui eina pharāda khaleibing, kala ram hiwui ngalānaobing, atam kachida agaharawui makaphā makhayā chili ithum manganur ngaharhaisei, kha naongarāwui vang phaninglaga, agahara-avāvawui makaphā makhayā kayākha leisālala aja a haoranu, ali ithumna bichar masārarmana, khiwuivang khala nana ina kayākha, i mashāla mirinli samphang yangkahai cross kho, ina nana kayākha nur ngaharsa, ina nana kayākha matuilala, awui atam ungranglakhava aja mangareiungmara kho, chieina ali athai sāhaosei, kha ithum atam kachida, ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, khukti zangda, naongarāwui vang, kala shimkhurwui vang, agaharawui vang, seihā kasā kaji mamalaimilākasei. Nawui nao chi, iwui nao chi, seihā kasā eina nganaokhada, thuikahai atamli mai, thuikahaiwui khararnaowui thotbing, khamang kazā, arai arai kashai, khamalip, kapā kayong kayākha zanglala, khanuithot nganuichon eina shokrāda khaleibing hiliva, ava ngarā ithumna seihā eina nganaokhuida, ngateihāngkahaiya maichon kasā ngasaklāksei, kala ithumla chikathā maichon chi ungtheingailāk kho, kala yollābing ithum saikorala kachichāna pamda khalei apam chili, mai kachichāwui kashap athishurda masākharar kayākha leila ithumla hotnālākra kho. Ithumwui naongarā hi maichonwui tharānei. Naongarā aruiva khi ngasānikhala, khi ngayenikhala matheirangei, kha kashap eina tangda ithumla ithumwui eina nathumli mamaishikhavai hotnākei. Kala ithumwui naongarāwui vang eina nathumli mamaishikhavai, ramli mamaishi ngasakkhavai ithumna hotnālākra kho, chi ithum saikorali kahāngnei. Ningshi kachangkhat haira, women bing present teonaye da athang ngashan sāye. Ithumwui vang leishilāk kahai present nei, ithum present hi khuikhavai maninglākmanei ungda khalei hi. Ramna leishilāk eina hokhamili khaunglāke, chieina present teonaye da mahāngmila ithumwui vang haklapai, teolapai, present hi nathumwui leikashinei, shimli phungungra, agahara ngarā, naongarā, ani awo lung chitheida, ringphālāk eina ungsamphangra kho, kaji hi, khanaowa shālam sāda iramnao saikorali hāngkachiphunei, ringphā kachangkhat haira kho, samphangluinaosei. Ina ara naomeithuida hithāda hāngngaiye, ramwui yollāwui eina ichichā agaharali thanungda khaleibing chi, agahara ngarā chi, ram hili hi mathāye, hi mamathāmane, hithāda sāngasakngaiye, hithāye kaji chi, hāngsang, kahāngsangmilu cho, mi kayākha ungda leikhala, khani khana katra hāngsangmilu. Thāda ithum ara thāda shimkhurda, chieina kashilapai, kaphālapai, mangathumlākla hāngsanglu. Naoda ithum chi masāluikhavai, thāda ngacheikhavai chi rākatommilu kaji hi hāngngaida lei cho. Yollāwui eina ichā agahara ngasorāda lei kaji rāhāngsangmilu cho. Atam mida leiye. Hāngsangmilu kajina, athang iwui aming lāksi pao shokhaira, kha ina hāngsangki kajipa hi, thāda laa eina sāmihaoga, Vareshilana, i Sunday school ojāla sāsāya, chieina athumwui naoshinaowui laa akha tamkhuida, hipa hi, ithumna shāchingkahai laana. Ithumna mic kathālila khongchinga. Hi sangga kaji kasāla? Masanglala mihaora. Miking sāki, miking sāki. Ai, tui mam tui limra ya. Mic kasem hi ngaraimanda, akhashi thāda tui kashi kahāng haoga. Mahāngsa kajina kha, thāda khangaraimang chila maringphāmana. Ina maichon ngalāli khuilaga, Varivarāwui ngarānkhami manga eina, maichon ngalā samphangda, maichon ngalā kakhui samkaphang hi iwui ringkaphā ningkashi kachungkha leiya. Athangla hāngpapam haira, ina maichon ngalāli khuilaga, iwui vang ning kakatat khikhala maleimana, iwui vang sokhami mataikhameiya samkaphanga atam ngasāngasaka. Kala ina maichonnaobingli ringkaphā ningkashi phongshoknga akhava, maichon khawui, kala maichonli leida khaleiya richumnao saikorawui, nathumwui shaikhalam, nathumwui mili ngahānkathei, kala nathumwui hospitality chi kachangkhat miss sāchinga. I maichon ngalā makhuirangla kala maichonli khani kathum shida rāhaira kasāna da iwui ngasotnaobingnala hāngchinga. Maichon khali leishilāka, maichon khali ningyāng unglāka da kala chiwui ngalā kakhui akha sāda ila chiwui vang maikaiya. Chieina zatvākida khalei atambinglila nathumwui spirit chi masuitālākla, mataisang ngasakmilu, kala nathumwui vang eina ithumla maikhayā, kala maikakāla samphangkhuiga, kala nathum ramnao saikoralila ningshihaira kho kaji hi hāngkhangaina. Kathak lum thim kuivo. Shokta Chik lum zangmei tang. Ma su yang di. Hao nan kan kin tham nai. Ma zangmei de. Shokta. Okay. Prohowui leikashi laa eina sāchingra, kha iwui manglāna sochi kachingrali, ili phākhuimida awui nao sāngasak, katang makhavaiya mirin samphangngasak, sokhami khayuiwui mirinli ringchingra, khamashung khangarongwui shongfa lungchili, i pheikār kachida ana phaningmiching, ningkha awui ningkhami ning tongda mayonchingra. Khamorna mahāngrar, phaningla makhui, ningkashi wuklungna laa kasā hi khuimilu, nawui vang sāchingra, tharmi kahai mirin, shurchingda na pheikār, napāngna tharā zatmihaoda. Ningshilāka dei. Hello. Ningkashi mahāngsika kajina, kha ramnaobingna naongarāli ningtonglāk eina sāsangmi kahai saikora chi phaninglaga ningshiya. Iwui mirinli akai sākhavai maichonli Varivarana ngarānmida pharāsanghaisāda, iwui akai samphangngasakda ningshi leikashiya ishāwongarā, ishāningarā, ngasotnaobing, maktao chinaongarā, ningshihaira ko. Ithum chonnaongarāna, chinaongarāna da ringphālāk eina, ningtonglāk eina, atam kachida phaningungmiching kaji vang ithum ningshiya. Nanaongarā, nathumwui seihā kasā katom khami chiwui vang eina ithum ringphāchingda lei kaji hi phongshokngai. Chieina ngasoda, athang ithumli hāngki kaji hāngserhaira. Arui ithum hi rarsang mamanda zingkum shākha kashungki jihaira. Chieina aja ithum mayonkahai champion kaji chi, ithum zingkum shākha kashung chili, ithum ringphālāk eina, mayarong eina, hithāda ithum samkaphang chithāda samphangluishit khavai, ithum Varivarali yangkālaga, ithum seihā sāmichingsa kaji hi hāngsangngai. Chieina ngasoda, arui ishi yollābingwui mathun sāda, ishi yollāli Varivarana phāvaira da agahara makhalei kachungkhala lei. Chiwui vang eina ithumna, ina kapishok kahai Davidna laa kasā, morei eina ili vaikhui, morei eina ili pharāsanga. Varivarali chaonaona rukazang kongra rukaphā thāda ruzanga, phāya kaji chi ithum nganingtit khavai ishi yollā agahara maleilala, nao chichai maleilala, Varivara chili yangkalaga, hey, ithum Maichonwui mission kho, ithum hi Maichonwui missionary kho, athangla hānghaira. Ithum Maichonwui missionary kho, ithumli ngasānrāda khalei Maichon chi kathākhala kaji ithumna chitheira kho. Chieina ithum seihā kasā eina ngasoda, agaharali, ani awoli ithum mashit eina seihā sālaga ithum okathuiwui ningai chieina otram mangathula seihā kasā eina Varivarali yangkalaga otram ngathasa kaji chi ithum tuingashitlāka. Chiwuivang eina ithumli ramnaobing pangshap sangmilu, ithum ringphālāk eina samphangluishitsa. Laa chi ina ashi sāmihaoga. Chieina Shimpan mamānlaga, Varivarawui ramli ot sāmamānda, iwui khayon, iwui makakashung kayākha leisālala, Varivarali pomamānda sāshok kahai laana. Ithum i laa sātheihaowa, khikha sāhaowa kaji maningmana, kha ithum Varivarawui mangāli ithum laa hi nganāngarumkhavai sāsa. Morei eina ili vaikhui, morei lungli pharāsang, moreiwui rao sāzatda i, manglā rūzanglāk haowa. Chaonaona rukachang tharan, kongra rūkaphā thāda, i manglā rūzangna haida, nali rārali Proho. Khami mangmilu he Proho, manglā rūzangvān khuiga, nakhon shāda i rārali, iwui krush hi khuiphungda. Phungda khalei iwui krush hi phungshap khavai naraoli, khangaveng kashai phonmilu, i konglui haipaishina. Chaonaona rukachang tharan, kongra rūkaphā thāda, i manglā rūzangna haida, nali rārali Proho. Khami mangmilu he Proho, manglā rūzangvān khuiga, nakhon shāda i rārali, iwui krush sikui phungda. Ningshirāra. Sāluilu jaire, sāuke. Yaron lakhui laa sāuke. Jo. Ningsanglai nangalo, azak khamathābing, iva azak khamathāli mayangmako. Kha phaning kathei ngalāva chi iwui akainaone jine. Jo. Zakmai khamathāli maningchāng. Rang, iwui yaron lakhui laa ko. Laa hi nganālaga machuk saklo. Hello, hello, hello. Hello. Hello, check. Zakmai khamathā ngalāli maningchāng, sari khamathā chi lamakahao. Zakmai mathālāka chimang mada, khon kachāng ngalānao khi sāvaira. Chānhān maung otsak ngatei, kor khamathāli maningchāng. Azak china khi sāvaira, sarinala maringphāra. Phaning kathei ngalāva chi, imirinwui akainao ko. Zakmai mathālāka chimang mada, khon kachāng ngalānao khi sāvaira. Sinā lupā leileida, chinala iwui ning maringphāra. Ningchāngmeiya, kahaomeiya, acham khamathā ngalānao. Azak china khi sāvaira, sarinala maringphāra. Phaning kathei ngalāva chi, imirinwui akainao ko. Chānhān maung otsak ngatei, kor khamathāli maningchāng. Ningshihaira je. Cho, arui, wungnao yo jipa china. Cho, kashoklaga kasāmilu cho. Ai, ramwui ngalānaobingla kaphaningungvairanu cho. Che. Khila sālu kajida. Tamil awui che. Okay. Arui ana sāki kaji hi, Leikashiwui zingkum atam chila hi sāmira. Leikashi maleiakha samphangkhavai shongfa phai. Leikashi samphanghaiakha ringphai. Kha leikashi atam apam lei. Samkaphang chithāda khangapak rāshokpai. Leikashi zingkum atam lei. Achālakha shiyan chikān riyanli singdi saram yaron ngalā. Mashun leishat lungli rālumayorumsa. Ajawui mayar ngalā khanuithot yangda masang. Manuring changra horningai thai. Kha wuklungli ning mayungrihai. Khikha yonkhaleila leikashiwui lungli. Leikashi zingkum atam lei. Achālakha shiyan chikān riyanli singdi saram yaron ngalā. Mashun leishat lungli rālumayorumsa. Mashun leishat lungli rālumayorumsa. Cho, ara ayangshi akhara da thulanu. Ha, Rachel. Cho, Rachel, nangna ashida lākraga laa ama, ishai ama shakpiro. Ishorki laa nate ko, love song. Hiwui thili ready sāmihaolu, Tuinempa Akan. Cho, ready. Rachel na kharāmihaolu cho. Love song sāra ko. Ara hili phone da phachak vai sāra ko, kha pung makhai hanmaminarang ichei chieina, chi hāngmamanda leilaga athumli sāsangsaksei. Tuinempa Akanwui thili Aryo. Cho, ready sāmisāraolu. ꯁꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨ? ꯁꯣꯟꯅꯥꯎ꯫ ꯁꯣꯟꯅꯥꯎꯅ, ꯁꯣꯟꯅꯥꯎꯕꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯔꯛꯇꯕ ꯈꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏ punishment ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯞꯄꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅ double ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯅꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ double ꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯥꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ꯫ Next time ꯗꯗꯤ program ꯑꯆꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ request ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯛꯀꯗꯣ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯁꯩ ꯏꯅꯥ ꯂꯩꯀꯁꯤ try ꯇꯧꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯛꯀꯦ꯫ By heart ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯁꯩ book ꯑꯃꯔꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ꯫ Ei, nupini hairadi purao. Ei, try taudre, adum practice taungani. Lanradi nakhoidi adum sāminno. Eisu garida adum try tau taura lākpani. Pura bhat taudreba, haibadi tune su senggira sengroira, lanrasu nakhoina, makhoidi tunganmanena adum khankro. Ngathing pamgi. Khara high taugira. Inali leishiya, iningli ningchānga, ningchāng kazang khali, mi kathi malingla. Leikashili langmeida, ningchāng inali. Ningchāng khalangluida, leishi inali, inali leishiya, leishi kashang, o nali ningchānga, awulung peichaoda. Namang kho awui ban kathei maleilui. Namang kho awulung na khamayali. Leikashili langmeida ningchāng inali. Ningkachāngli langmeida leishi inali, inali leishiya, leishi kashang, o nali ningchānga, awulung peichaoda. Leikashi thingthing lungli, iniwuila leishila, ngazak ngazaksa okthui hili, karomai chala lungthāda, leikashili mazang mazang luiyasa. Nali leishi kachāng, nali nali Thank you. Ha, kathāi. Lumlao sāhaosa jila. Thākha Centenary lungsānaora le athumva. Cho, lumshilao sāngaimi, sāngaimeiakha lumshilao eina haophok haosa cho. Kathāda sāhaosi. Ha? Seishora kashu sārasa. Sei Mary se. Seishora. Shoklu cho. Yolawui eina angamsai shokra. Wa Thanyao. Thanyao. Che, Yolabingda Mary na shuji padara. Chi, ancha, shat. Chai, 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 chiknira. Chai, chai, chai. Ai, cho, cho, ana la kaji phun ri chi. Arui hili, hāngsang khangarok hili, Naomi eina Ruthwui maramli kachungkhala hāngarok haira. Kha iram preinaobing, Naomi eina Ruthwui acham thāda, leishingarok ka maleishingarok khala kaji, khipānakha matheimana chi Varena theida khaleira. Ina Naomi eina Ruthwui laa akha sāmika. Naomi eina Ruthwui leishat khamorna mahāngda, anivali ngavamdida, Ruthna chapsuisui eina hāng, nali notā hoilaga, imang kali vāra, na kavā pamli i vāra, na kathi pam chili ila thira. Ruthna Vareli shitsangkida makachihān opera pharai, huikhamiya Messiah awui shimkhurli rāya. Juda eina khangching shokta, okathuili ana rāngatangkhui. Kaphā preiva Hannahna Proholi seihā sāi. Ava kahowui mingpho hi masamphangthuda chapta poi. Varena khuisangmida Samuelli chihorāmi, kha khalumanao Samuelli Prohowui ot sākhavai chikathao. Ruthna Vareli shitsangkida makachihān opera pharai, huikhamiya Messiah awui shimkhurli rāya. Juda eina khangching shokta, okathuili ana rāngatangkhui. Kachingva Marywui naopam, Varena rākapangkhuiya, phasā manglā tongchāda, Proholi chikachao hao. Awungwui Awunga Jishu, kachingva Maryna rāpharai. Yaruina pokharā pava, kum mai sāngasak haolo, laa masāngasaksei jinei kha, kum mai sāsei jiakha masāngai jiakha, ara, athang, aryo shomdar eina, Tuinemma akan chi, laa akha present sāmida jo, Tuinemma akanna rihaoranu. Ai, mayanglu, nathumda pākatā yang. Laa. Laa sālikhala verse kasi kathā lāngkha thukana masāpaimana. Mi kasi kana verse pati phangā sāra ko, mi katiwo khi sākuni. Iwui azak hi, laava sāpaina jina azak hi yang, kharokna laa masāpaimana hi. China ya laa masāke, thāda tuinao akha khanimang hāngkhuingai jina. Zingkum 27 kakashung Women Platinum Jubilee khamayon hi kachangkhat i ringphāya. Iwui mirinli Teinem ngaleili pharāsangsālala, Jubilee da khamayon hi achuna kharena iwui mirinli theikakhui hi. Ina yangakha maichon hi khu teosālala, khokkha yangkasā lāka kaji hi i shānkhuiya, chivang i ringphāya. Maichon Women Society ranu, ramnao ranu, youth bing ranu, khararnao sang katonga, khokkha sāmeida okthuilu, malingmeida okthuilu kaji hi hāngchiphanngaiya. Kha, khanao khanāliya, yorla mangli holu. Preigahar shimkhur unglu kaji hi, yorlawui function li zangakha, chāruna rithuihaida mararmana i hi. Chieina, sāpaiakha yorla mangli homilu mathangliya. Ara ramli unghaisālala, maichon hi iwui ram kathā sāhaida, iramnala, maichonwui kaphā, chānpao hāngakha i ringphāya. Kashi chānpao hāngakha i khananga. Chithākhameina, naramnaona, Akanshiwui shimkhur, preivangarā shimkhur kathāda okthuida lei, chālāk eina okthuida lei jiakha naramna ringphāra. Athumse chithāda miwui cheingarui, ramnala masāmana jiakha nathumla khanangra. Chieina ithum pheikar hi mangā mataimeida khuilaga, aya chonthang speaker bingna hāngkahaibing hi ithumva reisang, haksang, mataisangda, okthui mirin chili okthuikhavai langmeida, centenary pa hi honluikahaina iva ara zangngaluihaida, kha kazang hili, ini preigahar nimang kazang maningla, thāda aru aja kathā, naongarā kathā thanphunglaga zangngai jina, chi naramnala seihā sāsangmilu, ningshinaira. Ya, ayarli mashokluilu, ara khaleilaga chā phokhaora kho. Kathāda mazatluisai. Han chi kasā theina chi masākhui chaoranglakha. Chā ara aryonna laa kasā mihaolu, laa lapai. Thāda awui tui hāngkhangai lapai akha rāsāmilu. Hiwui thili. Thuiloina chi. Shirat yo chilei kham to. Athing, ai, Wanthingla shim. Kanmi Wanchinaoda chule. Shirat yo chimda khuisang jiakha. Khuirāmi, next, last li khuirāmina rāmilu. Shāngshokhui eina kho. Chora. Siangla ta. Oh, chora rai. Hello. Iva Tangkhai Somdal, Tangkhai Maichon kathāne. Yaronlaga ina ya thāda Maichonli leishilāke. Maichon mi, Maichonbingwui, Maichonnaobingwui thāda chānhan, thāda shamlāke iwui vanga. Innocent sālāke jine thāda. Chiwuivang eina thāda ila ipreivali kapangkhuilāk jine. Maichonli thāda ningshishone iva. Ina laa masāda ila thāda sāmihaoke. Nganuilakha wui mirin thāda phaningungserse. Preparation na maleimane ila. Thāda khutakli kahāng sāda sā, thāda katinao sā, sāmihaoke. Thuikahai iwui diary, aja ina khala yangda, nganao chao phaning ungasa. Tamchi karan kānthuihao, iwui ringkaphā atam, phaningungda leishi kachang, thuikahai zingkum atam. Aja, aja akhama, longthui mamān atam chi, khipālikha mangarai, zingkum atam kahona, khanangla ringphālala, atamna khuikharāna, mirin hi thāphalunga, kahaoda masāluipai. I nganuida leilakha, avawui makali pamda, iwui mai khalem ringkaphā. Saoha eina manurum, iwui ringkaphā atam, phaningungda leishi kachang, thuikahai iwui diary. Ningshi, ningshi. Thākha, ara next li Phungrami ji, Phungrami jimda, Khuirami jimda. Ha, Khuirami. Khuirami Shangshakwui eina, ana love song akha shoksāmiranu. Yaruina thākha chi ang ran mamānda leilakha, ishi yola shong eina country song kasā, You're My Bread. Shokran leiya, yaruina lim, ringphālāk eina nganāmilu. Track, track, please. You placed gold on my finger. You brought love like I've never known. You gave life to our children and to me a reason to go on. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But Most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over, you'd still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. Cho, yola bashi shokai rukho, iram preinaobing kathāli khalei. Kitchen party. Yolabingva arui zathaora, chieina iramwuila yangngaiya, iramwui khanishi khamathā yangngaira kho. Chieina kitchen party ngaraida lei. Khi sālu jikhala ile. Dance sālu jikhala sāra. Laa sālu jikhala sāra. Nashi bengwui pheisā khuishok. Ai, chiwui, nashi upper lip li thāda ATM yawa sāra. Khi sālu jikhala. Cho, laa sāki thāda. Yangda kha ringphāna leiwe. Ai, seba marnai dane. Don't tell me to stop loving you. Tell my heart to stop beating. Tell my mind not to think. Throw a stone in the ocean and tell that stone not to sink. Tell the world to stop turning around. Tell the sky not to be so blue. Tell the rain to stop falling down like tears. But don't tell me to stop loving you. Don't tell me to stop loving you. Tell the past to be forgotten and tell my life not to exist. Tell the promise made to be unspoken and my lips not to have been kissed. Tell the world to stop turning around. Tell the sky not to be so blue. Tell the rain to stop falling down like tears. But don't tell me to stop loving you. Don't tell me to stop loving you. I can't do it. I can't stop. It's something that my heart has seen. Only the broken heart I know the way I feel. Kupkhaila. Check. Hello, check. Yola bashi mang jinglei. Ithum mathāda marmira ko. Ram hili rāda khalei preinaobing hi araiva maningmana, aruvana. Aruivali dance sālu jaola. Ara, ila azkum thāda Sunday school staff, aja ina rākazangna azkum eina. Chieina ina thāda Sunday school staff rākazang eina ina tamkakhui akha thāda choreography akha thāda sāmige. Check, check. Hello, check, check. Hello, check, check. Ina Maichonwui Sunday school ojāna. Iwui Sunday school yaobing chi shusalu. Laa sika present sāda. Shusalu, shusalu. Chonlo, chonlo da ha. Yaonaobing chi. First line li rālingsālu. Mada, mashungkhuida khavak don tu ko. Nathum maksani ka. Sāchi ni tu la lu. Hai, pai thim tharim phāsak ma. Saka, liu, liu, phungalo. Ishi hili matakhak eina ishi chairman li rachaiwui eina phone rāhaira, ishi chairman pa chili leikhala. Choningam. Choningam. Achonngamli va. Choningam kaida lilaga phone rāhaira ko. Abu Suina. Ai, kya sāsānun ma. Hada Bruce Lee wa. Yalo. Wa. Asu zia dor de wa. Oh. Zia tu tu kan ma. Chiva akha shokhaira de ili rālu, unglu da hānghaira zatfukai. Ai, sāsa. Chānsāla da, chānsāla hi, maramwui shangli chānsāla hi, Jubilee tākhavai vangla ni da bag khatkha. Earring la, gold la, kachungkha dress khamamānwui phunglaga tāya chi. Kho, ithumnaowui sheba sāthuikhavai hi khamala masangkhumina. Chilani de ithum yonlākra jikla shingai lei. Chānsālāk eina pamli ka, atak thikungai lei kho. Vainao Ering thui masang khulak mikhui shālaga ithum hi ning kachungkha sāda lei. Shobai, shobai shimnao nao tian ne wi kang ne. Vai ha, salama a, phaning miao ha, ta a wan ka sala sikak ne. Ani, vai na, acting gor ko. Mi phaning miala to, a wan long pen kita ka thot thot sikak ne. Uklung lan gui da ka. Cho. Akha nao cho. Lanshi cho. Linshi. Cho, cho. Ma, cho, cho, akha ningkam nao cho, cho, cho. Iram katong no. Ningchāng lo, cho, akha nao yo. Hai, cho, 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 nao cho, nao cho. Cho, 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 ma. Cho, cho. Yonlabing, atam tara kho, ta lumlong, ai lumlong khulu. Kali chat mamai, kala la kasā la jina. Akashi da manu kui se, ji kui nathum da ne. Kai me mi pam le ka ji kui ji, ji nathum da ne. Ithum shima, chi sam sa ka, sai chikat, kai shimna, kaina hak chikat kama. Kai ithum shima khareo chikat kui da ka, ni ka wui wa ka lai. Ithum shima mai shilai na yonlabing. Ta atamli mai ka taring kaphā ji ulam shi kupai na. Ithum ta atam mamila. Cho, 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 cho. Lak sum maman re, chānsāla dai, kai ba ka. Chānsāla na kashi, kashi kang, ning na lo. Ta shingai kuli, kula. Cho, cho, sing lak cho. Ila khila ningchāng khi hānngai kathā pu thangli ka. Ka, khanuk taida ida khi ningchāngli ka. Iya nathumda lumshan kathā mashingai mko kasenda pamda ida reo pam ko pu shaingai na. Lumashan na jiko, mai shiri kathā ningai mari pam huti miyo hiu pamli, ida thā vaolo nathum maomule. Taishu ku thuka, morchai shikhak mi tuko. Ye, pai tu mali wa ya ra, mayu mida morchai shikhak da yu haophok tiru mak thasi maram da shi ma. Yonlabing dam lumshan ni, mom ni shi sa lo lo. Pai shanao la khong ning ka, sak family mi, cho, i Sunday school wa cha sa e, i tamnaobing shu sa lo tu. Thao kasā tui phai mok tui. Area ja sai shimya sai jim dang thao sa ka. Okathuili, okathuili thawui dance da bai bai mo. Miya dance sākha thao kasā ma. Iya, nathum makhon mashumi lo da ningmang tui lo da ita mahānna lo. Thanyaola na khon shala na kharai da rimli kho. Sami ka sabiang khru da shimkhoili khlabi ai. Nawui sheba hanna khom sari kaningai khama sākhui ai. Thanyao. Aja yonlabing hi da wo, ningkhān hi se tiulo shina ama shelong. Tha, ita shuli ko biyo ja, Nepali mo, wuna, mo, uru ro kaya ra. Tha, marami ya, ki thau ko sa ka. Hama, Nepali hana se tiulo ko ta, mayu, mayu ya. Tha model khanai, model khanai. Yara ringriwa na shu sā kaliao chi chi ka tha. Tha tha bom sa ring. Ringluiwonna khlushon leide ha. Ringluiwonna shisai khui je. Yonlabing chi yut Chi niamdai kama. Ham kateowa chi nathum rākusārālu. Ithumna ya, sāre, chapung sāre, mang vailo, ithum maphung thuk mi le. Sāthimi. Alu hai break dance su sāsakra, tai chi nathum ning mamang ni kayanglo. Sādai. Chi imda. Mayuimira, alu mariao loilo. Miphung tai thā kachumlo, ada kamam chi. Makhang kha thukmida, miphungli haomira kholo. Champhut khala teona. Chaphum misei khala pharakta. O vai thuma, ito yolabingda lumashanna. Tungui lungvai sei chila teona loi. Mashim, mashim ringruanda khlu shot ta lak le. Mapla dengla da thuifa. Ithumna la bam khum ni kui sā hanu. Yu mi kui china ham kateo chi khalan rākhuili dai. Ithumna nathum lupa aji a azak lam thilam ne. Miphung tai panga no thiloi ni. Na, nashimna, no, mi nashimna khutai mi cha lui mi ga thum hao ma. Mi ka thum thum da nei tha group da thushimnao dance pai mi ga ju han kha hana snei. Phara nanaili khi dili no. Vai thuma, nathumna thā hiya kadir khanei. Hi hiya khumi, khuimi lali khala. Apam haira dang hi khui china nathumna yu khui. Mayu loimdei. Ithumni kha muk shangmai ti muk shangmira. Nashimna microphone phungta khui chi se on sālaga na share a. Chida shi khui chi ni yangngai le. Se, se, chi kong khui chi. Na, na dak thali ka chi yang ida. Na khi shi du ka chi yang ida. Khara khara da khya shi ke ithumva kaphā jam phungda pai. Permit khula phungni ni thucha. Mayu pai, mayu pai. Wa mi ti koi ba mi ka vao lo. Kathemnaobing shusa ri ma kathembing no sari ko. Lo kathemabing shusa ri hui bingnao ji se kathema ji sho sāra yangngaili ma tha pam mi hui ji ji tam ma shiva mina. No phla di khi dul ko. Phara hui to hoi kala phara rak so ni ni. Cha ko, masāngai mi ka masā thim ni ji ko tak sen da pam thora thariao thong fai mo. Ko kai bam thiu dul ko ba yo. Adak la tu thum thuloi rui. Lu mashan thuloi, phazat ko song thon niu li dong ko pom thuloi. Wa, Chansala gari lim dam shan loi pai mnu kho. O, nashim gari li da ka free da da ko lam nim kho. Free da lam maphung yu gari phra khula ko manu ngai la ya. Phra lo. Yolabing phazāre, phazāre, chila zatli poison sangmiu yam thila. Thamani lu ba tham dong lu kira. Hello, hello. Katek kakai shokki jai. Medical team bing chi thakra zangmiu. present sāna chi chān sāra da. Niyui da first yap dai ko. Niyui da chi. Na da first yap dai ko. Ai, niyui da shimla da shingnei. Izāwui da shingnei. Ojāsila! Ojāsila! Namai bākshinaowuila namai kai pamlo nana khudai. Isna mayangngai khuiya pathi. Na chi namai kakhu ngamphulaga pamlo. Vāchudai. Maram thuida poira khuida thum khudai. Nathum thāda morcha yapkhai da kho. Ithumna thong mang thiloi. Hello. Hello. Ramnaobing, kala yali rat khaleibing. Alu manao, yingnao khungkhai khungphai sāsa. Lalida ground lunghaiya. Marmum ne. Hello, hello. Ramnaobingli thāda, check mi sāluishitli, arui ithumwui ngachinwui khongkhai hi khuiphai sāhaosa. Chieina ayarli zatda khaleibing, nathumna khavā khon shākha kathak lungli, ishiwui mess hall hili ungzangmihaolu. Kala langmeida, kachithāna, arui delegate sālaga mazatrangda khaleibing chila, arui ithum khokkha sāda, chonnaowui kazip hi, kala program hi kupsanghaoda, arui ngachinwui khongkhai hi khuilaga, ithum seihā sāngarumlaga, khokkha sāda ngathānsa. Chieina ayarli zatda khaleibing saikorana, ishiwui mess hall hili, church wui shong mai ngareimihaolu kaji hi nathumli chitheikhami sāluishitdalei. Maramnaobing, alu yingnao khongkhai hi, hi khuiphai sāsa jalnida. Alu church kayāngha hi ungrangmiserralo. Makhok sākha, seihā sārumlaga yingnao khongkhai hi khuilaga makhok sākha, rip sākha pānsa chiwui hi nathumda kapu sāluishitdalei. Arui ngachinwui khongkhai khuiphai hi ithumwui khayāshik paiya Reverend Diamond Muinaona sokhami khuilaga ithum ngachinwui khongkhai khuiphai sāsa. Cho, seihā sāsa. Tharkhamatheng, kathara kasā Akhava Varivara, nana tharmathenglāk kahaiya zingkum shān shānrāngasaklaga, 27wui nitrei mayonda, ithum kupkasang eina ngasoda, aja zimiksho hi leikashiya Yorlawui special day sāda, ramnaobingna leishilāk eina ramnaobing Yorlabing hili ngarānkahaiya zimiksho samphang ngasakta, Aja nana thao neomi kahaiya church wui yaokahomana. Yola kachivali, charpa ngarā, ama ngarā, avāva ngarā, bingli seihā sāsangmi kajiwui mathun sāda, Proho seihā sāsangmi haira. Sokhami romsangkhui kahai hi, Proho agahara ramli khuiungda sokhamiya yola kala khamahaiya yola sāda, maichonwui eina fushok kahaiya yola kachivali Prohowui kapai sangmilu kaji hi aruila latluida, ramnao kachivana yolawui zimiksho samkaphang eina ngasoda, hiwui kupkasang atam hitharan seihā kasāna. Ningshilāk haira kho, aja ithum phasā rinlila kala ithum manglā rinlila, ramnaowui shong eina awungana kala ram hiwui achonva ngarābingna langmeida yolawui eina tui khamathā kayākha rāmatuisangngarokta, ithum ramnao akhawui sāngasak khangai ningli Proho khamachuk saikora hāngshokngaroklaga, phongshokngarok kahai saikora hi leimamangli phongshok kahai mang sāla, kha ithum Varivara leikashiwui lungli mathāngasakngaina haoda ramnaoli Proho hāngmathinmi kahai wuklungli tipsangkhuilaga, aja ramli leida khaleiya ithum kachivala Varivara phaningungchingda yolabingwui vang seihā sāmi kathā akha ngasāngasakmilu. Kala yolabingna apam hiwui eina thuihai sālala, Varivara ramnaobingli atam kachida ili pharāsang kahaiya ava ngaleina da ava ramli phaningungching kaja nali shitkasanga yola ngasāchingranu. Ara Proho program saikora hiwui kupkasang ningkashi phongkashok eina ngasoda, nana mikahaiya, ngarān kahaiya church na leishilāk eina kala Women Society na khuishok kahaiya kashak kazā hi ithum khuichā khuimang khavai Prohowui sokhami ngaraihaira. Proho nana somida tharmida, ithum hi khuichā khuimang khuika, hi chākasang mangkasang hi eina phasāli manglāli Proho nana yangthar pangshap sangmida, chimang maningla sokhami chipemmida, aja kala akhama zimiksho yolabing pheikar phokura. Proho shongfa kazat kakar kachivali nana ngayurmida, ichichāwui ramli khikha kakai katek maleilākla hanung ngasakmilu kaji vangla seihā kasāna. Hili ngasāmhaokida khalei saikorawui vangla yolabingna kuimashun changda seihā sāda leiya. Ishāmei ram, ipā ram, khikha hapkha khanao maleilākla ithum ringkaphā centenary zimiksho chi samphangluishitki da Proho seihā kasā eina ngasoda ara maram saikora hi vang ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. So, ishi ojālila ningshi haira. Yolabingda, chonnaobingda ningshi shirkho ju hi, ithumda salam tuimilu shikalile. Kala ramnaobing, sāma nathum pharākharu jiakha, uon sākahai reception nao room hai hi. Alu nathumda women na, Women Platinum Jubilee nao, alu memory sākhavai, shimlak dongda hai, alu kabong sirip haimi kalile jin sāma nathumna, uon sākahai, rākhu sisi rākhumisālu ju hi, shimlak dongda, kala shimkhur dongda, mathimi sākhanei. Ramnaobing sāma mathum rat pharāhulaga, shimung re jiakha hai, receptionist nao room hai hi, alu women na nathumda shimlak dongda gift nao sikhavai misāle, chi shimlak dongna, hai hi rākhumisālu, sāma shimlakli mayaorāluimara, marākhumarako chi kachānao dakhanarne chi. Sāma i samphanga, ishim samphamne jikhui chi complain marāmilu. Ko hai rārang kakhalei katongana, hai hi kaitha hi, receptionist nao room hai hi, kachānao, women lashimna nathumda, alu Platinum Jubilee nao, memory sākhavai, hai hi gift khavai mikhui hi, kachā shimkhurna rākhumisālu. Sāma women lashim kala guide bingna nathumda shimlakli ranglaga mayaorāluimara. Kha hai marākhumarako hi, kachānao dakhanarne ju hi nathumda saklāk mathikmi sākhanei, sāma complain la masāralo se ningshilākra.